أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Гуащӏэмрэ гущӏэгъумрэ зиӏэ Аллаху Тэхьэлам и цӏэмкӏэрэ. Фӏыщӏэри щытхъури зыхуэфащэр Тхьэуэ закъуэращ. Щэлэуатыр Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмращ. Ныщхьэбэрей ди уэршэрым хъер, фӏыгъэ, дахагъэ, зы акъыл, зы дерс хэзыхын дэтхэнэ зыри Аллаху Тэхьэлам дищӏыну солъэӏур. Тхьэуэ закъуэм и нэфӏыр зыщыхуэну си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ. Аргуэру зы жэщ лъапӏэ, зы зэман лъапӏэ, зы уэкъты лъапӏэ дызэригъэхьэлӏам ипкъ иткӏэрэ, мыпхуэдэу дызэхуэзэну, мыпхуэдэу дыздэуэршэрыну ӏэмал къызэрыдитам ипкъ иткӏэрэ, псом япэрауэ Аллаху Тэхьэлам закъуэм фӏыщӏэшхуэ худощӏыр. Кӏэух зимыӏэ фӏыщӏэшхуэ худощӏыр. Абы нтӏанэ мы нэтыныр къызэзгъэпэща ди къуэш лъапӏэ Нарти Аллаху Тэхьэлар арэзы хуэхъуну долъэӏур, мыхуэдэу дызылъэӏэсыну и жэрдэмкӏэ, и къарукӏэрэ сэбэп зэрытхуэхъуам ипкъ иткӏэрэ. Тхьэуэ закъуэм и нэфӏыр зыщыхуэну си къуэшхэ, си шыпхъухэ. Тхьэуэ закъуэм насып тхуищӏу щыту щытмэ, Тхьэм жиӏэмэ ныщхьэбэ ди мурадщ, нэщӏ мазэри и кӏэм ноблагъэ, нэщӏ мазэм и кӏэ щынэблэгъам и деж зэрытщӏэщи, жэщ лъапӏэ иӏэщ, зэман лъапӏэ иӏэщ, уэкъты лъапӏэ иӏэщ, мыр къыздикӏар, мыр къызыхэкӏар. Абы дэ адыгэ лъэпкъыр Къэдыр жэщкӏэрэ доджэ, Алыхьым жиӏэмэ. Мис мыбы дытепсэлъыхьыну ди мурадщ, иншаллах. Абы къыщинэмыщӏа зэманкӏэ уэкътыкӏэрэ дыкъиту щыту щытмэ, нтӏэ мы мазэм и лъапӏэныгъэм ипкъ иткӏэрэ, мы мазэм и кӏуэцӏкӏэрэ щалэжь лэжьыгъэ дахэ щыӏэщ, Аллаху Тэхьэлам и унафэхэм щыщу, сэджыткӏэ дызэджэ, адэкӏэ сэдэкъэкӏэ дызэджэ ӏуэхугъуэм теухуауэ, абы къыщинэмыщӏа нэщӏ мазэ лъапӏэм и кӏуэцӏкӏэрэ и кӏэхэр щынэблэгъам и деж, псоми хуэмыдэу гьид махуэм, гьид нэмэзым ипэ муслъымэну зыхузэфӏэкӏхэм, зыхузэфӏэмыкӏхэм хуащӏэ тыгъэ фэеплъ дахэ. Бытыр жыхуэтӏэр сэдэкъэтул фитрэкӏэ дызэджэ, адыгэр бытыркӏэ зэджэ ӏуэхугъуэм тӏэкӏу дытепсэлъыхьыну мыпхуэдэуи мурад диӏэу щытщ, иншааллах. Арщикӏ пэублэ хуэтщӏын, Тхьэм жиӏэмэ, мы дызэрыт зэман лъапӏэм теухуауэ. Си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ. Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмыр мы мазэхэр къыщынэблагъэм и деж Тхьэуэ закъуэм дугьэ хуищӏу щытащ, жытӏэри жытӏа. Я Аллахьу зи закъуэ, Рэджэбымрэ Шабанымрэ зэрытхуэбгъэлъапӏэм хуэдэу Рэмэдан мазэм дынэгъэс, абы и хъейрым, и фӏыгъуэм, и дахагъэм, и гуфӏэгъуэм, и ӏэфӏагъэм дыхомын, жиӏэурэ Тхьэуэ закъуэм елъэӏуу щыта. Икӏи Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым и дугьэ дахэм дызэрыхиубыдам ипкъ иткӏэрэ дэ дыкъэзыгъэщӏа ди Тхьэ закъуэм кӏэух зимыӏэ фӏыщӏэ худощӏ икӏи шыкур худощӏ. Мы зэман лъапӏэм дыкъызэригъэсам ипкъ иткӏэрэ. Мы нэщӏ мазэ лъапӏэм и кӏуэцӏкӏэрэ дынэщӏыну, мы мазэм и кӏуэцӏкӏэрэ псапэ къэдлэжьыну, мы махуэм и кӏуэцӏкӏэрэ фӏыгъуэ, дахагъэ длэжьыну ӏэмал къызэрыдитам ипкъ иткӏэрэ, мыпхуэдэу зы ӏэмал зэригъэлъэгъуам ипкъ иткӏэрэ, дыкъэзыгъэщӏа ди Тхьэ лъапӏэм и гущӏэгъур къызэрытлъигъэӏэсам ипкъ иткӏэрэ, кӏэух зимыӏэ шыкур Аллаху Тэхьэла закъуэм худощӏ. Кӏэух зимыӏэ шыкур худощӏ дыкъэзыгъэщӏа ди Тхьэ лъапӏэм. Икӏи Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым жиӏэу щыта мазэ лъапӏэм теухуауэ, Рэмэдан нэщӏ мазэм теухуауэ жиӏэу щыта ипэхэр и гущӏэгъу нэщӏ мазэ лъапӏэм. Икухэм и деж ущынэсам и деж гъэгъуныгъэ жиӏэу щыта Расулуллах сэллаллаху алейхи уэсэлэм. Икӏи и кӏэм ущынэсам и дежикӏ жыхьэрмэ мафӏэм укъыщел, жиӏэу мис мыпхуэдэу тепсэлъыхьауэ щыта. Аращикӏ Аллаху Тэхьэлам жиӏэ, Рэмэдан мазэм и пэублэм и деж и гущӏэгъур къытлъысауэ Тхьэ закъуэм жиӏэ. Икури блэдгъэкӏщи, ар едгъэжьэжащи, а ику дгъэкӏуамикӏ ди Тхьэ закъуэм и гущӏэгъур къытлъысауэ Аллаху Тэхьэлам ди мылажьэ, ди гуэныхь къинэмыщӏахэр къытхуигъэгъуауэ, и гъэгъуныгъэмкӏэрэ къыдбгъэдэувауэ Тхьэуэ закъуэм жиӏэ. Икӏи, мис, нэщӏ мазэ лъапӏэм и кӏэм дыкъэсащ. Щынэхъ лъапӏэ дыдэ, нтӏэ, езы мазэр лъапӏэ, мазэм и кӏуэцӏкӏэрэ аргуэру махуэ лъапӏэхэр, аргуэру зэман лъапӏэхэр, аргуэру уэхъты лъапӏэхэр иӏэщ. Мис ари зыхуэзэр, мис яужьрей махуипщӏыр. Псоми хуэмыдэу щӏэныгъэлӏышхуэхэм зэрыжаӏамкӏэрэ, яужьрей махуэ нэщӏ мазэм тӏощӏрэ ебланэ жэщыр жиӏэри мис мыпхуэдэу къыхигъэщауэ щытщ. Аращи, Тхьэуэ закъуэм и гущӏэгъум и инагъым укъызэригъэгупсысыр. Нтӏэ. Ди Тхьэ лъапӏэм мы мазэ лъапӏэхэр, мы махуэ лъапӏэхэр, мы зэман лъапӏэхэр, мы уэхъты лъапӏэхэр къыщӏыдитыр и гущӏэгъур къытлъигъэсын папщӏэкӏэрэ, и хъерыр, и берычэтыр къыттригъэщэщэн, къыттриубгъуэн папщӏэкӏэрэ, си къуэш лъапӏэхэр, си шыпхъу лъапӏэхэр. Аращи, аргуэру фӏыщӏэри щытхъури зыхуэфащэр Тхьэуэ закъуэращ. Мис а мазэхэм и нэхъ лъапӏэ дыдэм дыкъигъэкӏуащ. Мис а махуэхэм и нэхъ лъапӏэ дыдэхэм дыкъынигъэсащ. Икӏи, альхьэмдулиллах, Алыхьым фӏыщӏэ худощӏри, а жэщ нэхъ лъапӏэ дыдэхэм, а зэман нэхъ лъапӏэ дыдэхэм дыкъигъэсауэ, мис апхуэдэу щытщи, Аллаху Тэхьэлам фӏыщӏэ худощӏ. Си къуэш лъапӏэхэр, си шыпхъу лъапӏэхэр, нтӏэ. ӏуэхур зыхуэкӏуэу зыхуэдгъэкӏуэжыну дызыхуейу дызытепсэлъыхьыр Къэдыр жэщ лъапӏэращи, нтӏэ. Икӏи Къурӏэн лъапӏэм и кӏуэцӏкӏэрэ абы щытхъушхуэ щриӏэщ. Къэдыр жэщым теухуауэ къэкӏуауэ сурэ псо, сурэ псо щыӏэщ. Икӏи мы жэщым теухуауэ техъухьауэ Мухьэммэд бегъымбару саллаллаху алейхи уэсэлэмым а жэщым и кӏуэцӏкӏэрэ муслъымэным зэрызищӏын хуейхэр къыхигъэщауэ, и щхьэгъусэр щыщӏэупщӏым щыгъуэ абы жэуапу иритар. Нтӏэ, мис мыхэри Тхьэм жиӏэмэ къыхигъэщащи, мыбыхэм дытепсэлъыхьынущ, инша Аллах. Ара си къуэш лъапӏэхэр. Къурӏэн лъапӏэм и кӏуэцӏкӏэрэ Бисмиллахи ррахьмани ррахьим Аллаху Тэхьэлар Инзал жыхуиӏэ сурэм и кӏуэцӏкӏэрэ щытопсэлъыхь. Бисмиллахи ррахьмани ррахьим. Къэдр жыхуиӏэ сурэм зыхуэфӏэгъунщ. Инна анзалнаху фи лейлатил къэдр, уэ ма адрака ма лейлатул къэдр. Лейлатул къэдри хъайрун мин альфи шахр. Тэнэззалул мэлаикэту уэр-рухьу фиха биизни раббихим мин кулли амрин сэлам хия хьэтта мэтлаил фэджр жеӏэри, мис мы жэщ псом тепсэлъыхьащ Аллаху Тэхьэлар. Дэ муслъымэнхэм мы жэщ лъапӏэм гулъытэ хуэтщӏын папщӏэкӏэ. Мы жэщ лъапӏэм Аллаху Тэхьэлам зэригъэлъэпӏам хуэдэу дэри мыхьэнэшхуэ лъапӏэныгъэ етлын еттын папщӏэкӏэ. Ди Тхьэ лъапӏэм Къурӏэн дахэм и кӏуэцӏкӏэрэ мис мы сурэ лъапӏэри дэхэм къытхуигъэкӏуащ. Сыт щхьэкӏэрэ мы жэщ лъапӏэм гулъытэ хуэтщӏыну мис абы ипкъ иткӏэрэ. Си къуэш лъапӏэхэр, си шыпхъу лъапӏэ. Мы мазэр, мы нэщӏ мазэ лъапӏэр Тхьэуэ закъуэм лъапӏэныгъэ къыщӏритам и щхьэусыгъуэхэм языхэзыр пэж шэч хэмылъу унэщӏынращ. Ауэ псоми хуэмыдэу мы мазэ лъапӏэм и кӏуэцӏкӏэрэ Аллаху Тэхьэлам Къурӏэн лъапӏэр къызэригъэкӏуэращ. Кэламуллах, Тхьэм и псалъэ. Аллаху закъуэм и псалъэ. Мис мы мазэм и кӏуэцӏкӏэрэ Тхьэуэ закъуэм и тхылъ лъапӏэр, Къурӏэн лъапӏэр дэхэм къызэрытхуигъэкӏуам ипкъ иткӏэрэ нэщӏ мазэ лъапӏэм и пщӏэр егъэлеяуэ Аллаху Тэхьэлам иӏэтащ икӏи игъэлъэпӏащ. Нтӏэ, Рэмэдан мазэм лъапӏэныгъэ щӏигъуэтам и щхьэусыгъуэхэм языхэзыращ. Аращи, мыдэкӏэ дыкъыщыкӏуатэм и деж аргуэру яужьрей махуипщӏыр. Мухьэммэд бегъымбар саллаллаху алейхи уэсэлэмым мы къэдр жэщым теухуауэ, абы и лъапӏэныгъэм теухуауэ мы сурэхэр жиӏа иужькӏэрэ, нтӏэ асхьабыр еупщӏа, Мыр зи лъапӏагъэ, мыпхуэдизу лъапӏэныгъэ зриха ди Тхьэ закъуэм мы жэщ лъапӏэр здыхуэзэр сыт хуэдэ жэщрауэ пӏэрэ, я Расул Аллах, жыӏэу упщӏэ щратым щыгъуэ, япэрауэ къыжриӏар, мы жэщыр гъэпщкӏуауэ Рэмэдан мазэм и кӏуэцӏым хэтщ, жери къыжриӏащ. Мазэ псом. Мазэ псор и жэщхэр Къэдыр жэщ хуэдэурэ епхьэкӏыу щыту щытмэ, Алыхьым жиӏэмэ, мы жэщ лъапӏэм ухэнынкӏэрэ зы ӏэмал иӏэркъым. Дауэ щымытми, мы жэщ лъапӏэм ухиубыдэнущ, Алыхьым жиӏэмэ, Рэмэдан мазэм и кӏыхьагъкӏэрэ жэщхэр бгъэлъапӏэу щыту щытмэ. Арщхьэкӏэрэ цӏыхур цӏыхущ, сыт хуэдэу щымытми. Аргуэру иракъузылӏа Мухьэммэд бегъымбарыр, саллаллаху алейхи уэсэлэм, Я Расул Аллах, сыт хуэдэ жэщу пӏэрэ мыр здыхуэзэр? щыжаӏэм щыгъуэ, аргуэру къыхигъэщащ. Мыпхуэдэу а жэщыр хуозэ нэщӏ мазэ лъапӏэм и яужьрей махуипщӏым, жиӏэри къыхигъэщащ. Яужьрей махуипщӏым. Аргуэру щыщӏэупщӏэхэм щыгъуэ, Яужьрей махуипщӏым зэгуэгъуу щымытхэу зэтемыхуэу щыт жэщхэр, жиӏэри мис мыпхуэдэу къыхигъэщащ. Псалъэм щхьэкӏэрэ, тӏощӏрэ езанэр, тӏощӏрэ ещанэ, тӏощӏрэ етхуанэ, тӏощӏрэ ебланэ, тӏощӏрэ ебгъуанэ жыхуиӏэурэ мис мыпхуэдэхэр къыхигъэщащ Расулуллах саллаллаху алейхи уэсэлэм. Арщхьэкӏэрэ дэ дэ тхуэдэу щымыту, мы диным теухуауэ, дин щӏэныгъэм теухуауэ хуабжьу цӏэрыӏуэу алимхэр, аулияхэр жыхуиӏэу, мис мыбыхэми и нэхъыбэми здыхуагъэфэщар, дэ муслъымэнхэми и нэхъыбэм дгъэлъапӏэр, адыгэ лъэпкъмикӏ абы теухуауэ Къэдыр жэщ лъапӏэ жыхуэтӏэу дызэджэ жэщ лъапӏэр Алыхьым жиӏэмэ, нэщӏ мазэ лъапӏэм тӏощӏрэ ебланэращ, си къуэш лъапӏэхэр, си шыпхъу лъапӏэхэр. Нтӏэ, мис а жэщ лъапӏэри Алыхьым жиӏэмэ, икӏи нэщӏ мазэ лъапӏэм тӏощӏрэ ебланэу ирохьэлӏэ, икӏи мис мы дызэрыт апрель нисан мазэ жыхуиӏэми тӏощӏрэ ебланэр тӏощӏрэ еянэ жэщым здрихулӏэ, зыпыщӏ-зыщӏэ жэщым ирохьэлӏэри, Аллаху Тэхьэлам мис а жэщ лъапӏэм нэсыну, мис а жэщ лъапӏэм и кӏуэцӏкӏэрэ ар зэрыхуэфэщэным хуэдэу езыхьэкӏыну Аллаху Тэхьэлам насып тхуищӏыну солъэӏу Алыхьым жиӏэм, си къуэш лъапӏэхэмрэ си шыпхъу лъапӏэхэм. Аращи, Алыхьым жиӏэмэ, мис мы гъэм и кӏуэцӏкӏэрэ Илъэс минитӏрэ тӏощӏрэ етӏуанэ гъэм и къэдыр жэщыр щӏэныгъэлӏхэм и нэхъыбэм зэрыхуагъэфэщамкӏэрэ, Тхьэм жиӏэмэ, ар бэрэжьейр махуэкум тӏощӏрэ ебланэр, тӏощӏрэ еянэ жэщым езыпх жэщ лъапӏэращи, ари Алыхьым жиӏэмэ, пщэдэрей жэщращ, пщэдэрей жэщыр. Аращи, абы ирихьэлӏэн, абы нэсын Алыхьым насып тхуищӏ. Пэжкъэ? Илъэс кӏуахэм и кӏуэцӏкӏэрэ нэщӏ мазэ лъапӏэм зэгъусэу къыддэнэщӏахэр щыӏати, абыхэм щыщ куэд мы гъэм дигъусэжыркъым. Алыхьым жиӏэмэ, дыщогугъур Тхьэуэ закъуэм пщэдэрей Къэдыр жэщ лъапӏэм дригъэсу, ар зэрыхуэфэщэным хуэдэу идригъэхьэкӏыну Аллаху Тэхьэла закъуэм дыщогугъри, дэтхэнэ зы муслъымэнмикӏ, адыгэу щытмикӏ, щымытмикӏ, псоми абы нэсын, абы и лъапӏэныгъэр зылъагъун Аллаху Тэхьэлам дищӏыну солъэӏур, Тхьэм жиӏэмэ. Нтӏэ. Аращи, Къурӏэн лъапӏэр жытӏэри къыхэдгъэщащ, нтӏэ. Икӏи нэщӏ мазэ лъапӏэр Къурӏэн мазэщ. Къурӏэн мазэ. Мо зэ фегупсысыт, дунейр кӏыфӏу кӏыфӏу къэжа, вагъуи мази жыхуиӏэу имыту, абы и пщэдджыжьым и дежым дыгъэр мо мафӏэбзийхэр къыхидзу, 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 дыгъэ къыкъуэкӏыпӏэмкӏэрэ дунейм къызэрытепсэм ещхьыркъэпсу, Тхьэуэ закъуэм. Нэщӏ мазэ лъапӏэм и кӏуэцӏкӏэрэ хьэли, щэни, цӏыхуагъи, фӏэщхъуныгъи жыхуиӏэу напи нэмыси къыздэмына, къызытемына мис мы дунейм Тхьэуэ закъуэм и Къурӏэн лъапӏэр къыщигъэкӏуа, и аят лъапӏэхэр къыщытригъэхьа мазэ лъапӏэщ нтӏэ Рэмэдан мазэр. Икӏи ар хуэзащ Къэдыр жэщ, Къэдыр жэщ. Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмыр нэщӏ мазэ лъапӏэм и кӏуэцӏкӏэрэ и щхьэр ӏуихти, Меккэм дэкӏти, а Меккэм мо тӏэкӏу ӏужауэ щытмэ, щхьэщыт, мис абы и щхьэмкӏэрэ Хъира жеӏэри бгы гъуанэ иӏэщ, къыр гъуанэ иӏэщ, мис апхуэдэу. Мис абы и кӏуэцӏым бегъымбар мыхъу ипэ абы етӏысэхти, мазэ псокӏэ хэт тхылъхэм къызэрыхигъэщымкӏэрэ загъуэрикӏ мазэми щӏигъуу къыщӏауэ, мис абы кӏуэурэ гупсысэу щытащ гъащӏэр зэрекӏуэкӏыр, дунейр зэрекӏуэкӏыр. Дауэ щымытми, Аллаху Тэхьэлам ар бегъымбару къигъэщӏати, адрей цӏыхухэм емыщхь, адрей цӏыхухэм хуэмыфэщэн сыфэтхэрикӏ бегъымбарыгъэр къыхуэмыкӏуэ ипи нтӏэ къыбгъэдилъхьауэ щыта нтӏэ. Цӏыхухэм икӏи абы гулъытэшхуэ хуащӏу щыта. Мухьэммэд бегъымбарыр сэллаллаху алейхи уэсэлэмыр апхуэдизу цӏыху захуэт, апхуэдизу цӏыху пэжти, нтӏэ, бегъымбар мыхъу ипэикӏ Меккэм и дежым щыӏэ цӏыхухэр, ар къэзыцӏыхухэр псорикӏ абы еджэхэу щыта, Аминкӏэрэ, уи дзыхьыр зебгъэзын, узыщыгугъун, узыщыгугъун цӏыху, уи дзыхьыр сэ сщӏэ мыгъуэрэ зебгъэзыфын цӏыху, сыт и лъэныкъуэкӏи узыхуэсакъын, сыт и лъэныкъуэкӏи узыщыгугъун цӏыху жыхуиӏэу, мис апхуэдэу цӏэ леи фӏащауэ щыта Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэм. Абы и хьэлымрэ, абы и щэнымрэ, абы и ӏэдэбагъымрэ, абы и цӏыхуагъымрэ сэ сщӏэ мыгъуэрэ хэбдзыну зыри хэмылъ жыхуиӏэу бегъымбар мыхъу ипи, илъэс плӏыщӏым япи мис апхуэдэу цӏыху гъэщӏэгъуэну, цӏыху хьэлэмэту щыта Аллаху Тэхьэлам фӏыуэ илъэгъуа Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэм. Абы и цӏыхуагъым апхуэдизу дихьэхати, муслъымэнхэм ди анэ бегъымбар лъапӏэм япэрей и щхьэгъусэ Хъэтиджэ. Дэ адыгэр абы Хъаджэткӏэрэ доджэрикӏ, нтӏэ, апхуэдизу бегъымбар лъапӏэм и къабзагъымрэ и цӏыхуагъымрэ и щэнымрэ дихьэхати, нтӏэ, апхуэдэу щхьэгъусэ къыхуэхъуну щхьэусыгъуэ хуэхъуа ӏуэхугъуэхэм языхэзрикӏ бегъымбар лъапӏэу сэллаллаху алейхи уэсэлэмым и зэпӏэзэрытыныгъэрауэ щытащ, си къуэш лъапӏэ. Аращи, а мазэ къыщынэсым и деж и щхьэгъусэм, нтӏэ, Хъадиджэ, Аллаху Тэхьэлар арэзы зыхуэхъуар, Аллаху Тэхьэлам и пщӏэр зиӏэта Хъадиджэту муслъымэнхэм и анэм гъуэмылэ тӏэкӏу хузэрилъхьэт, нтӏэ. Гъуэмылэ хузэрилъхьар, нтӏэ, къищтэти, цӏыкӏурэ мис а бгъуэнщӏагъым кӏуэти щӏэтӏысхьэт. Гупсысэт цӏыхухэм мыхъумыщӏауэ яхэлъхэм а зэманым а щӏыпӏэм щекӏуэкӏ ӏуэхугъуэхэм езым псэкӏэ зигъэкъабзэу, мис апхуэдэу а бгъуэнщӏагъым щӏэсу щыта. И гъуэмылэр щиухым и дежи аргуэру и пхъур Фатимэт, Аллаху Тэхьэлам фӏыуэ илъэгъуа муслъымэнхэм ди анэ гъуэмылэ хузэригъэлъхьурэ зэзэмызэ кӏэлъызихьэу щытащ, жиӏэри ари тхылъхэм къыщоуэ. Бегъымбар лъапӏэу сэллаллаху алейхи уэсэлэмыр апхуэдизу хьэл хуэхъуат а къыр гъуанэм, а бгъуэнщӏагъым кӏуэнри а мазэм и кӏуэцӏкӏэрэ абдежым а щӏыпӏэхэм ис тхьэмыщкӏэ дыдэхэр кӏэлъыкӏуэрт. Бегъымбар лъапӏэу сэллаллаху алейхи уэсэлэмыр егъэлеяуэ цӏыху жумарту щыта бегъымбар мыхъу ипэ икӏ. Къурӏэн лъапӏэр къыхуэмыкӏуэ ипэ икӏ. И ӏэр егъэлеяуэ ущӏауэ щыта. Сытри цӏыхум ядигуэшу, гущӏэгъушхуэ бгъэдэлъу щыта. Арати, а щӏыпӏэхэм а бгы лъабжьэм и дежым, а къыр гъуанэм, а бгъуэнщӏагъым и ӏэгъуэблагъуэм деж щыс тхьэмыщкӏэхэр кӏуэурэ абы гъуэмылэу къыздихьахэми дэугуашэт, жери мис ахэри къыщыхегъэщыр абдежым. Аращи, зауэрэ псынщӏэу иухыу. и гъуэмылэр а тхьэмыщкӏэхэм ядиуэшрэ икӏи мыдэкӏи и гъуэмылэр и зэманым къыщынэмысу, тӏэкӏу нтӏэ и гъащӏэ псом ныбэкӏэ гугъу зэрехьам хуэдэу абдежым щытесахэмикӏ, тӏэкӏу псыкӏэ, ныбэкӏэ гугъу зэрехьауэ щытахэри, ахэри тхылъхэм къыщокӏуэ. Арщхьэкӏэрэ, мис, лъапӏэныгъэ щӏригъэгъуэта жыхуэтӏэ Къурӏэн лъапӏэр Рэмэдан мазэм и кӏуэцӏкӏэрэ, Аллаху Тэхьэлам и унафэкӏэрэ. Джэбраил, Джибрил алейхи сэлам мэлыӏыч лъапӏэм и гъусэу Мухьэммэд бегъымбар саллаллаху алейхи уэсэлэмым япэ дыдэ къокӏуэрикӏ Аллаху Тэхьэлам зыкърегъащӏэ. Мухьэммэд бегъымбар саллаллаху алейхи уэсэлэм бегъымбару хъуам и кӏэ дыдэ, и кӏэухыу, абы къыщинэмыщӏа нэгъуэщӏ бегъымбар зэрымыкӏуэнур игъэбелджылыуэ. Бегъымбару хъуауэ Аллаху Тэхьэлам къигъэщӏауэ хъуар, абы и ӏуммэ хъун щхьэкӏэрэ зыщӏэхъуэпсахэу бегъымбар лъапӏэу бегъымбар лъэгум, мис а жэщ лъапӏэм, Къэдыр жэщ лъапӏэм и кӏуэцӏкӏэрэ зыкърегъащӏэ Аллаху Тэхьэлам Джэбраӏил алейхьиссэламым япэ дыдэ сурэр къыхуехьыр. Къурӏэн лъапӏэр къехын зэрыщӏидза, къэкӏуэн зэрыщӏидзари, нетӏэ жыхуэтӏа сурэм и кӏуэцӏкӏэрэ, Къэдыр жыхуиӏэ сурэм и кӏуэцӏкӏэрэ къызэрыхигъэщар. Япэ дыдэ Аллаху Тэхьэлар, нтӏэ, муслъымэнхэм нэхъыбэм ящӏэр, Бисмиллахи ррахьмани ррахьим, гуащӏэмрэ гущӏэгъумрэ зиӏэ Аллаху Тэхьэла и цӏэ лъапӏэмкӏэрэ, Бисмиллах, Икъра бисми раббика ллази халак, халакал инсана мин алак жеӏэрикӏ, япэ дыдэ гьилмым теухуауэ, щӏэныгъэм теухуауэ, гъэсэныгъэм теухуауэ, мис мыпхуэдэу зы аятыр къыхуигъакӏуэрикӏ, Къэдыр жэщ лъапӏэм и кӏуэцӏкӏэрэ Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым и бегъымбарыгъэри наӏуэ къэхъуащ. Къэхъуар къыгурымыӏуэу, зэрыхъуар къыгурымыӏуэу, игъащӏэм къыщымыщӏа, илъэс дапщэкӏэрэ нэщӏ мазэм и кӏуэцӏкӏэрэ а бгъуэнщӏагъым щӏэса, апхуэдэ зыри къэхъуатэкъым. Арщхьэкӏэрэ ар сытми ауэ а бгъуэнщӏагъым кӏуэртэкъым. А бгъуэнщӏагъым езыджэ зыгуэрэ щыӏэт, Аллаху Тэхьэлам ириджэт. Арати, мис а езыджа Тхьэуэ закъуэм Къэдыр жэщ лъапӏэм и кӏуэцӏкӏэри зыкъригъэщӏащ, бегъымбару зэрыщытыр Къурӏэн лъапӏэрикӏ и жьэм къыжьэдилъхьащ, и гупсысэм къыхилъхьащ, и гум къыхилъхьащ, иншаллах. Щӏэзэгъэн. Апхуэдизу зэи имылъэгъуа зыгуэр зылъэгъуа Расулуллах сэллаллаху алейхи уэсэлэмыр жэрыгъэкӏэ, жэрыгъэкӏэ къехыжащ-тӏэ. Щӏагъым и унэм къэкӏуэжа Хъадиджэ и анэр, Алыхьыр арэзы зыхуэхъуар, абыи къыгурымыӏуэу занщӏэу сщӏэуф, сщӏэуф, сыгъэпщкӏу жыхуиӏэу, нтӏэ, игъэгъуэлъа зэманым яӏэ мыгъуэмкӏэрэ щриуфа, арщхьэкӏэрэ Аллаху Тэхьэлам аргуэру зыкъригъэщӏащ. Джэбрэӏил алейхьиссэламыр аргуэру къакӏуэри, Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым и бегъымбарыгъэр наӏуэ къэхъурикӏ, наӏуэ зищӏри унафэ къыхуищӏащ. И ӏыхьлым и дежкӏэ, и благъэхэм и дежкӏэ къихуищӏащ. Япэ дыдэ щыхуиӏуатэм щыгъуэ и щхьэгъусэм Аллаху Тэхьэлар арэзы зыхуэхъуам шэч къытрихьам, сыт щхьэ жыпӏэмэ, бегъымбар мыхъу ипэ апхуэдизу и псэмрэ и гумрэ къыдэзыхьэха, къыдэзыхьэха зы цӏыху бегъымбар лъапӏэу сэллаллаху алейхи уэсэлэм щхьэкӏэ жытӏэу аращи, сэ сыбегъымбар щыжиӏэм и деж ауэ, ауэ шэч къытрихьа. Шэч къытрихьа. Уэ апхуэдэу жыпӏэу щыту щытмэ, ар апхуэдэщ, жиӏэри къыжриӏащ. Икӏи шэч къытрихьа. Фӏэщхъуныгъэ жыхуаӏэр мис мыра, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъухэ. Иман жыхуаӏэр мис мыра, фӏэщхъуныгъэ. Уи фӏэщ хъу ӏуэхугъуэм шэч къытомыхьу, ар зэрыщытым хуэдэу уи фӏэщ пщӏын хуей ӏуэхугъуэ. Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэм, уэ Хъадиджэт, мыпхуэдэу, мыпхуэдэу ӏуэхур зэрыщытыр щыжиӏэм щыгъуэ, ар пэж уэ жыпӏэр, жиӏэрт. Зэуэ япэ дыдэ ислъам диным Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым иман хуищӏу. Аллаху Тэхьэлам ӏиман хуищӏу, Ашхьэду ан ла илахьэ иллаллах уэ ашхьэду аннэ Мухьэммэдэн абдуху уэ расулух жиӏэу ӏиман къэзыхьар япэ дыдэ цӏыхубзщ икӏи Пегъэмбэр лъапӏэу сэллаллаху алейхи уэсэлэмым и щхьэгъусэ Хъэдиджэ Хъэжэт муслъымэнхэм ди анэращ. Аращикӏ Аллаху Тэхьэлам я дэрэджатыр жэнэт лъапӏэм и деж нэхъ лъагэ дыдэу, нэхъ лъагэ дыдэу икӏи къаритынущ, икӏи къаритыну икӏ Аллаху Тэхьэлами долъэӏу. Аращи, мис а жэщ лъапӏэм и кӏуэцӏкӏэрэ Къурӏэн лъапӏэр къызэрыкӏуар. Абы шэч зэрыхэмылъыр. Шэч хэмылъу Къурӏэн лъапӏэр Къэдыр жэщ лъапӏэм и кӏуэцӏкӏэрэ къэкӏуащ, жи Тхьэуэ закъуэм. Абы дэри шэч къытелъхьэ. Дэтхэнэ зы муслъымэни шэч къытрихьэнукъым. Къурӏэн лъапӏэм и кӏуэцӏкӏэрэ къыщыкӏуэкӏэрэ, Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым щыжиӏэкӏэрэ, дэ дауэ шэч къытетхьэн? Дэри ар апхуэдэу зэрыщытыр ди фӏэщ дощӏыр, абы ӏиман худощӏ, абы фӏэщхъуныгъэ худиӏэ, иншаллах. Аращи, Къурӏэн лъапӏэм и кӏуэцӏкӏэрэ а жэщ лъапӏэм апхуэдэу щытхъуныгъэ иӏэу Аллаху Тэхьэлам хиӏэтыкӏащ. Аргуэру упщӏэ къитурэ пщӏэрэ уэ а жэщ лъапӏэр зищӏысыр? Шэч хэмылъу Къурӏэн лъапӏэр къыщехар Къэдыр жэщ лъапӏэращ. А Къэдыр жэщ лъапӏэр, а жэщ лъапӏэр зищӏысыр пщӏэрэ уэ, жи Тхьэ лъапӏэм гу лъыдигъэтэн папщӏэ. Абы лъапӏэныгъэ зэриӏэр, Аллаху Тэхьэлам а жэщыр зэригъэлъэпӏар къыдигъэщӏэн папщӏэкӏэ. Сыт жытӏар? Нэщӏ мазэ лъапӏэр щӏигъэлъэпӏахэм и щхьэусыгъуэхэм языхэзыр Къурӏэн лъапӏэр а жэщым къызэрехам и гугъу тщӏащ. Аргуэру Къэдыр жэщ лъапӏэри Аллаху Тэхьэлам щӏигъэлъэпӏар, апхуэдизу лъапӏэныгъэ щӏрихам и щхьэусыгъуэхэм языхэз аргуэру Къурӏэн лъапӏэр а жэщ лъапӏэм къызэригъэкӏуэращ, си къуэш лъапӏэ. Аращи, шэч хэлъыркъым а жэщ лъапӏэр Аллаху Тэхьэлам зэригъэлъэпӏам хуэдэу лъапӏэщ. Абы шэч къытелъхьэ дэтхэнэ зы муслъымэн. Икӏи тепсэлъыхьащ аргуэру къыпищэр. Пщӏэрэ уэ а жэщ лъапӏэр? А жэщ лъапӏэр жэщу мин нэхърэ нэхъ лъапӏэщ, жиӏа Аллаху Тэхьэлам. Жэщ мин, илъэс мин, илъэс мин, зы жэщ, илъэс мин. Нтӏэ, бжэи бжэ, гъащӏэ кӏыхь къэзгъэщӏауэ зы цӏыху гъащӏэ, зы цӏыху гъащӏэ. Иджырей зэманым жьыщхьэ махуэ жыдоӏэ илъэс ищӏым щыщӏигъуам и деж, уей, гъащӏэ кӏыхь къигъэщӏам жыдоӏэри догъэщӏагъуэ, пэжа? Нтӏэ, мазэ миныр, нтӏэ, илъэс ищӏым щӏигъукӏэрэ зы зэману ирохьэлӏэ си къуэш лъапӏэ. Аращи, илъэс мин жытӏэри жытӏа си гугъэщ, сщыуэну сыхуейм, мазэ минурэ къызэрыкӏуэр Алыхьым жиӏэмэ. Мис а мазэ миныр зы цӏыху гъащӏэ кӏыхь къэзгъэщӏа, зы цӏыху гъащӏэ хуэдизкӏэрэ псапэщ, Алыхьым жиӏэмэ, апхуэдизу лъапӏэщи. А жэщым и кӏуэцӏкӏэрэ дэ дыкъэзгъэщӏа ди Тхьэ закъуэм апхуэдизу гущӏэгъу къытхуещӏрикӏ, апхуэдизу гущӏэгъу къытхуещӏрикӏ. Джибрил алейхи сэламыр мэлэӏич псом я тхьэмадэу жи, я пашэу жи, дыгъэ къухьа иужькӏэрэ мы жэщ дунейм щӏылъэм трекӏутэ Тхьэ лъапӏэм. Къэрал-къэралурэ, сэ сщӏэ мыгъуэ, хьэблэ-хьэблурэ, къалэ-къалэурэ, жылэ-жылурэ, уэрам-уэрамурэ, унагъуэ-унагъуэурэ жыхуиӏэм хуэдэу, мис мыпхуэдэурэ къакӏухьыр щӏылъэр. Мы дэ дызытет дуней лъапӏэм хъейр, гуфӏэгъу, дахагъэ, мамырыгъэ, сэламэт жиӏэмэ, фӏы и лъэныкъуэкӏэ сыт къикӏыу аращ. Аллаху Тэхьэлам и ӏизынкӏэрэ, и унафэкӏэрэ дыгъэ къыкъуэкӏыгъуэ хъухукӏэрэ мы дуней лъапӏэм тет жи мы щӏы хъурейм и гущӏыӏукӏэрэ къегъакӏуэ. Мэлэӏичу хъуар кърегъэх. Джэбрэил мэлэӏичхэм я пащтыхьу ар ящхьэщыту жиӏэри къегъакӏуэри жиӏэри, мис мыпхуэдэу топсэлъыхьэ си къуэш лъапӏэхэр. си шыпхъу лъапӏэхэ. Аращи, мыпхуэдизу, мыпхуэдизу Тхьэуэ закъуэм игъэлъэпӏа мы жэщ лъапӏэм и кӏуэцӏкӏэрэ, пэжа? Дауэ зыдгъэлалэу, дауэ сытми ауэ а жэщ лъапӏэр ӏисраф тщӏын? Пщӏы хъунукъым. Пщӏынкӏэри зы ӏэмал иӏэр. Пщӏынкӏэри зы ӏэмал иӏэр. Дэтхэнэ зыми ди гьибадэтхэмкӏэрэ, гьибадэт жытӏэмэ, диным теухуауэ цӏыхум игъэзэщӏэн хуей къалэнхэр жиӏэуращ. Ирикъуу зыри дыщыӏэркъым. Ирикъуу зыри дыщыӏэркъым. Къурӏэн лъапӏэм еджэным теухуауэ, зэгъэщӏэным теухуауэ, ди дугьахэм теухуауэ, ди гъэгъуныгъэм теухуауэ, ди нэмэзхэм теухуауэ, ди тэубэ истигъфархэм теухуауэ, ди сэлэуатхэм теухуауэ, ди сэдэкъэхэм теухуауэ, ди сэджытхэм теухуауэ, ди хьэжым теухуауэ, псапэу длэжьын хуей ӏуэхугъуэхэм теухуауэ ирикъуа зыри дыщыӏэр. Зыри дыщыӏэр. Абы ипкъ иткӏэрэ Тхьэуэ закъуэм къыдита мис мы жэщ лъапӏэр къэдгъэсэбэпу, мыр ӏэмалу къэтлъытэу, Тхьэуэ закъуэм и гущӏэгъу щэджащ дыщыгугъыу мы жэщ лъапӏэр етхьэкӏын хуей, Тхьэм жиӏэ, мы жэщ лъапӏэр. Нэмэз щӏыхуэ зытелъхэм нэмэз щӏыхуэ дымэхыхукӏэрэ жыхуиӏэм хуэдэу дыпшыныжын. Нэмэз щӏыхуэ зытемылъхэм псапэ нэмэз Пегъэмбэр лъапӏэу сэллаллаху алейхи уэсэлэм фӏыуэ илъагъуу щыта. Тэхьэджуд жэщым укъэтэджурэ пщӏын нэмэз. Дымэхыхукӏэрэ жыхуиӏэм хуэдэу Алыхьым жиӏэмэ псапэ нэмэз пщӏын мы жэщ лъапӏэм и кӏуэцӏкӏэрэ. Дугьа жыдоӏэри дугьам куэдэ дытопсэлъыхь. Дугьар гьибадэтхэм и куркупсэщ, и купщӏэщ, жиӏа Расулуллах сэллаллаху алейхи уэсэлэм. Тхьэ лъапӏэм делъэӏун. Хэт зыгуэрэ чэмагъ зимыӏэ иримыкъу. Псоми диӏэщ. Уеблэмэ, ирикъуу ди лъэныкъуэм нэхърэ иримыкъуу ди лъэныкъуэр нэхъыбэщ. Гуэныхь лэжьын жыпӏэн, мыхъумыщӏэу дыщытын жыпӏэн, хьэл мыхъумыщӏэ тхэлъын жыпӏэн, сыт и лъэныкъуэкӏи иримыкъуу ди лъэныкъуэр нэхъыбэщи, нтӏэ, дыкъэзгъэщӏа ди Тхьэ закъуэм мы жэщ лъапӏэм и кӏуэцӏкӏэрэ куэду, куэду, куэду делъэӏун. Дугьэ хуэтщӏын. Мыр зи лъапӏагъ жэщ лъапӏэм и кӏуэцӏкӏэрэ апхуэдизу тепсэлъыхьырт Расулуллах сэллаллаху алейхи уэсэлэмри. Щӏэупщӏащ щхьэгъусэ Хьэти Аишэт, Аллаху Тэхьэлар арэзы зыхуэхъуа. Я Расулаллах, Аллаху Тэхьэлам и пегъэмбэр лъапӏэ, мыпхуэдизу лъапӏэныгъэ зыгъуэта жэщ лъапӏэхэм деж, жэщ лъапӏэхэм. Сыт тщӏэн хуейр? Сыт хуэдэ лэжьыгъэ тщӏэн хуей? Жиӏэу упщӏэ щритым щыгъуэ, нтӏэ, мис, дугьэ щӏын ӏуэхугъуэр къыхигъэщащ пегъэмбэр лъапӏэм, сэллаллаху алейхи уэсэлэм. Елъэӏу жиӏа? Аллаху Тэхьэлам елъэӏу жиӏа мыпхуэдэу? Зэрелъэӏуну щытыкӏэри къыхигъэщащ. Я Аллахьу зи закъуэ, уэ угущӏэгъулыщ. Уэ гъэгъуныгъэ пхэлъщ, я Аллахьу зи закъуэ. Уэ гъэгъуныгъэр фӏыуэ болъагъу. Гуэныхь зыщӏам и гуэныхьыр къыхуэбгъэгъуну уэ фӏыуэ болъагъу. Я Аллахь, уэ ди Тхьэ закъуэ, сэ си гуэныхьри къысхуэгъэгъу, дэ ди гуэныхьри къытхуэгъэгъу, я Аллахьу зи закъуэ, жиӏэурэ Мис мыпхуэдэурэ Тхьэуэ закъуэм елъэӏу, жиӏэри Пегъэмбэр лъапӏэу сэллаллаху алейхи уэсэлэмым мыпхуэдэ дугьэ дахэ къригъэщӏащ щхьэгъусэм икӏи и асхьабым икӏи и ӏуммэм. А дугьэ лъапӏэр нобэ къэсыхукӏэрэ дэ ди дежи къэсащ. Дуней къэкъутэжыгъуэ хъухукӏэри, Тхьэм жиӏэмэ, муслъымэнхэм я бзэм телъу, я жьэм жьэдэлъу мы дугьэ дахэр щыӏэнущ. Я Аллахьу зи закъуэ, уэ гъэгъуныгъэ уиӏэщ, уэ угущӏэгъулыщ. Уэ хуэбгъэгъуну фӏыуэ болъагъу. Гъэгъуныгъэр фӏыуэ болъагъу, я Аллахьу зи закъуэ. Дэри ди гуэныхьыр къытхуэгъэгъу, сэри си гуэныхьыр къытхуэгъэгъу, жыпӏэурэ мис мыпхуэдэурэ дугьэ хуэтщӏын хуей, Тхьэуэ закъуэ. Дугьэ хуэтщӏын хуей. Сыт и лъэныкъуэкӏэ? Гуэныхь зимыӏэу дыщыӏэр дэтхэнэ зыра, пэжыр? Сымаджэ зимыӏэу дыщыӏэ. Зыгуэрэ хуэмыныкъуэу щыӏэ дэтхэнэ зыра? Псомкӏи зэпэщауэ къызощтэрикӏ. Тхьэуэ закъуэм фӏыщӏэ хуэтщӏын папщӏэкӏэрэ, щытхъу хуэтщӏын папщӏэкӏэрэ Аллаху Тэхьэлам фӏыщӏэ лей хуэтщӏын, духьэ хуэтщӏын хуей, делъэӏун хуей, шыкур хуэтщӏын хуей. Иншааллах. Аращи, мис мы жэщ лъапӏэхэр мыпхуэдэу. Сытми ауэ, адрей жэщхэм ещхьу къызэрыгуэкӏыу дгъакӏуэ хъунукъым, си къуэш лъапӏэ, си шыпхъу лъапӏэ. Пасэм щыгъуэ жаӏэу щыта, къулхуэлэ мин къэзбжа жаӏэурэ. Псапэшхуэ хэлъ. Нэмэзищэ, нэмэз тӏысыгъуищэ, дэ ди нэхъыжьхэм ящӏу щыта. Нэмэз щыгъэхэр ягъажэу щыта, куэдрэ щэлэуатхэр къахьу щыта, зикирхэр жаӏэу щыта. Икӏи Пейгъэмбэр лъапӏэм жиӏащ, зикирхэм и нэхъыфӏ дыдэр Ла илахэ иллаллах, Мухьэммэдэр Расулуллах жиӏэри жиӏащ. Мис ӏэпэкӏэ бгъэжэн, нэмэз щыгъэкӏэ бгъэжэн, сытми ауэ жыпӏэн, мис мы зикирхэр куэдурэ жыдывгъэӏэ, мы жэщ лъапӏэм и кӏуэцӏкӏэрэ. Астагъфируллах жыдывгъэӏэ, Алхьэмдулиллах жыдывгъэӏэ, Аллаху акбэр жыдывгъэӏэ, щэлэуат лъапӏэхэр жыдывгъэӏэ, Аллахуммэ сэлли аля сейидина Мухьэммэд уэ аля али сейидина Мухьэммэд жытӏурэ, мис мы щэлэуат лъапӏэр нэхъ кӏэщӏу мыращ мыр, зэмыщхьурэ нэхъ кӏыхьурэ нэхъ гъэщӏэрэщӏауэрэ ӏэджэурэ щыӏэщи, мис мыхэр жыдывгъэӏэ. Къурӏэн лъапӏэм щыщу куэду щӏэдывгъэджыкӏ, куэду щӏэдывгъэджыкӏ. Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмыр икӏи Къурӏэн еджэн ифӏэфӏу щыта, икӏи еджэм едэӏуэн ифӏэфӏу щыта. Аращи, мы жэщ лъапӏэхэм и кӏуэцӏкӏэрэ Къурӏэн еджэкӏэ зыщӏэхэр девгъаджэ, зымыщӏэхэр Къурӏэн еджэфхэм девгъэдаӏуэ, сыт хуэдэ ӏэмал щыӏэщ мы ӏуэхугъуэхэм теухуауэ. Тэубэ истигъфар жыхуиӏэм хуэдэу, гъэгъуныгъэм теухуауэ зэрыжытӏам хуэдэу Тхьэуэ закъуэм девгъэлъэӏу. Аращи, Хэт сыт хуэчэму щыту щытми, дэтхэнэ зыми езым нэхъыфӏ дыдэу ещӏэжыр. Аращи, мис а ӏуэхугъуэхэм теухуауэ Аллаху Тэхьэлам зыхуэдывгъэгъазэ, Тхьэм жиӏэмэ. Нтӏэ, ди щхьэр едывгъэхух, ди щхьэр едывгъэхьэх, ди щхьэр нэхъыбэрэ рукуӏым, нэхъыбэрэ сэждэм щыдывгъэгъэӏэ, Аллахьым жиӏэмэ, ди ӏэпкълъэпкъыр нэхъыбэрэ къиямым щыдывгъаӏэ. Алыхьым жиӏэмэ, мы жэщ лъапӏэм и кӏуэцӏкӏэрэ зэрыхъукӏэ, зэрыхъукӏэ, зэрыхъукӏэ зыдывгъэлъахъшэ. Ди гур щабэ зэрытщӏын ӏуэхугъуэ зедывгъэх, жиӏэмэ. Нтӏэ, ди нэпсыр щӏэдутхыкӏыурэ Тхьэм дыщӏелъэӏун щхьэусыгъуэ дэтхэнэ зы муслъымэнми диӏэщи, Алыхьым жиӏэмэ, ди нэпсыр щӏэдутхыкӏыурэ Тхьэуэ закъуэм делъэӏун хуейщ, иншаллах. Икӏи жиӏэр арагъэ Расулуллах саллаллаху алейхи уэсэлэмым, Жыхьэрэмэм щыщу зы дэп, зы мафӏэбзий мы дунейм къытехьауэ щытауэ щытамэ, мы дуней псори дилътэнщ, ауэдизу гуащӏэщи, илыгъуэнщи. Ауэ и гум, и псэм къыбгъэдэкӏыурэ зы муслъымэн зы нэпс ткӏуэпс щӏигъэткӏуфу щыту щытмэ, ищӏа гуэныхьэм теухуауэ, къинэмыщӏахэм теухуауэ щӏэгъуэжу, нтӏэ, мис ар зи гуащӏагъ жыхьэрэмэр а зы нэпс ткӏуэпсым и гъункӏыфӏыжь жиӏэри мыпхуэдэу къыхигъэщащ. Аращи, дылъэӏуэнуикӏ, Аллаху Тэхьэлам зыхуэдгъэзэнуикӏ ӏэмал диӏэщ дэ мис иджы. Мы мазэ лъапӏэхэм и кӏуэцӏкӏэрэ, мис мы жэщ лъапӏэм и кӏуэцӏкӏэ. Дывгъэлъаӏуэ, си къуэш лъапӏэ, си шыпхъу лъапӏэ. Мис дуней псор мафӏэм хуэдэщ, дуней псор. Щӏыпӏэ-щӏыпӏэкӏэ, щӏыпӏэ-щӏыпӏэкӏэ дызэрыс къэралхэр, дызэрымыс къэралхэр. Псори Аллаху Тэхьэлам дыкъигъэщӏауэ, зы цӏыхухъубзэ, цӏыхубзэ дыкъытепщӏыкӏауэ апхуэдэу щытщ. Нтӏэ, мы дуней хъурей псом и мамырыгъэм теухуауэ дывгъэлъаӏуэ, мамырыгъэм теухуауэ дывгъэлъаӏуэ. Мы зауэхэр щигъэтыну сэ сщӏэмыгъуэрэ Аллаху Тэхьэлам фӏым, дахагъэм диунэтӏыжыну, мамырыгъэр диӏэжыну, цӏыхуу зи гум ӏеягъ, мыхъумыщӏагъэ, фӏеягъ илъхэм а и гур фӏыгъэкӏэ, дахагъэкӏэ, гуфӏэгъуэкӏэ, щабагъэкӏэ ихъуэжыну Аллаху Тэхьэлам девгъэлъэӏу. Ди щхьэ щхьэ девгъэлъэӏу, ди ӏыхьлым щхьэ, ди благъэхэм щхьэ, ди къуэшхэм щхьэ, ди шыпхъухэм щхьэ, ди адэхэм, ди анэхэм, ди дунейм ехыжахэм, ди анэшхуэ, ди адэшхуэхэм, дыкъызыхэкӏа ди лъэпкъхэм, дыщыпсэу къэралхэм, дуней псом теухуауэ Тхьэуэ закъуэм девгъэлъэӏу. Дугьам и къарур инщ. Дугьам и къарур хуабжьу гуащӏэщ. Аращи, ди языхэз и дугьар къабыл хъунущи, Аллаху Тэхьэлам псори фӏы и лъэныкъуэкӏэ тхуихъуэжынущ, иншааллах. Аращи, Си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ, мы Къэдыр жэщ лъапӏэр, мы нэщӏ мазэ лъапӏэм яужькӏэ къэна, мис мы нтӏэ махуэ зыбжанэ къэнауэ аращи, мы яужьрей махуэхэр зэрыхъукӏэрэ нэхъ мыхьэнэ еттурэ, нэхъ гулъытэ хуэтщӏурэ, мис мы куэдурэ едывгъэхьэкӏыр Алыхьым жиӏэмэ. Нэхъыжьхэм дащӏэвгъэупщӏэ, ӏыхьлы благъэхэм дащӏэвгъэупщӏэ, сэдэкъэр куэдурэ дывгъэт, сэджыт зымыдахэм фи сэджытхэр дывгъэт, сэ сщӏэ мыгъуэрэ, хэт сыт хузэфӏэкӏыу щыту щытмэ. Сымаджэхэм дащӏэвгъэупщӏэ, ӏыхьлы благъэхэм дащӏэвгъэупщӏэ, зи адэ-анэ зыхуэпсэухэм, зи анэшхуэ, зи адэшхуэ зыхуэпсэухэм Алыхьым жиӏэмэ, мыхэр ӏэщӏыб дывмыгъэщӏ, мыхэр ӏэщӏыб дывмыгъэщӏ. Абыхэм и гур арэзы дывгъэщӏ, абыхэм и гур щабэ дывгъэщӏ. Фи фӏэщ ар зэрыхъунщи, зи адэ-анэ зимыӏэжхэм е и анэ е и адэ зимыӏэжхэм а сэ жысӏэр быдэу къагурыӏуэу къыщӏэкӏын, пэжа, зыфӏэкӏуэдахэм, нтӏэ. Моуэ зэ телефоныр къапщтэу и хьэлкӏэ зэ сыщӏэупщӏэн, зэ сехъуэхъун жыпӏэрэ, ар зэромыгъуэтыжынур къыщыпщӏэм и деж, ар сытым хуэдэу гуауэ, ар сытым хуэдэу гуауэ, ар сытым хуэдэу цӏыхум игу къеуэрэ. Аращи, зи адэ-анэ зыхуэпсэухэм, зи анэшхуэ, зи адэшхуэ зыхуэпсэухэм, нэхъыжьыфӏхэр зиӏэхэм щхьэусыгъуэфӏхэр диӏэщ, мис, сыт щыгъуи дыщӏэупщӏэн хуей, ауэ мис мы уэхъты лъапӏэхэм и деж абыхэм дыщӏэупщӏэрэ, абыхэм и зы дугьэ дахэ къыплъысыну, къэблэжьыну дауэ къыпщыхъурэ? Дауэ къыпщыхъурэ? Аращи, абыхэм мыхьэнэ лей хуэдывгъэщӏыр, абыхэм пщӏэ лей хуэдывгъэщӏри, Алыхьым жиӏэмэ, мы ӏуэхугъуэхэм дыхуэвгъэсакъ, Тхьэм жиӏэмэ. Е зы гьид махуэ хъун, е зы махуэху лъапӏэ хъун, е зы жэщ лъапӏэ хъунщи, нобэ си анэм зэ сыщӏэупщӏэн е си адэм зэ сыщӏэупщӏэн гукъыдэж уиӏарэ, е зыгуэркӏэ дыщыуарэ, абыхэм игу деуарэ, уэ си анэ, уэ си адэ, уэ си дадэ, уэ си нанэ, е си адэ къуэш, си анэ шыпхъу, сэ сщӏэрэ нэхъыжь лъапӏэ, е бын, шыпхъу, къуэш, дэлъху. Къысхуэгъэгъу жытӏэну ди гур щабэ къытфӏэхъуауэ, арщхьэкӏэрэ а дызыбгъэдыхьэнухэм языхэзи щыдмыгъуэтыжынум и деж ар сытым хуэдэу гуащӏэ. Аращи, къэмыхъу зыгуэрэкӏэ ди зэхуакум зы щӏыӏагъэ зыгуэрэ къыдэхъуауэ щыту щытмикӏ Алыхьым жиӏэмэ, япэ зидывгъэгъэщ. Япэ зидывгъэгъэщи, мы жэщ лъапӏэхэм и кӏуэцӏкӏэрэ абыхэм и гур къыдэдывгъэхьэх, ахэр арэзы дывгъэщӏ, Аллаху Тэхьэларикӏ дэхэм арэзы къытхуэхъунущ Тхьэм жиӏэмэ. Аращи, мы махуэ лъапӏэхэм, мы зэман лъапӏэхэм, мы жэщ лъапӏэхэм, нтӏэ, длэжьыну ди гъунэж, длэжьыну ди гъунэж, нтӏэ, сэдэкъэ жыпӏэн, сэджыт жыпӏэн. Псалъэм щхьэкӏэрэ, мусульмэным яфӏэфӏщ сэджыт тыныр нэщӏ мазэ лъапӏэм и кӏуэцӏкӏэрэ ирагъэхьэлӏэныр. Сыт щхьэ жыпӏэмэ, бегъымбар лъапӏэм жиӏауэ хьэдис лъапӏэхэр щыӏэщ. Нэщӏ мазэм и кӏуэцӏкӏэрэ блэжь псапэхэр пщӏым и дей къыщыщӏэдзауэ щиблым нэсыхукӏэрэ бэгъуэнущ, жиӏэри. Нетӏэ жыхуэтӏа жэщ лъапӏэр пэжа Къэдыр жэщ лъапӏэр мазэу миным нэхърэ нэхъ игъэлъэпӏащ. Мы зэман лъапӏэхэм ирагъэхьэлӏэ сэджытыр сэдэкъэр. Сыт щхьэ жыпӏэмэ, ар ди фӏэщ мэхъу мы зэман лъапӏэхэм и кӏуэцӏкӏэрэ длэжь псапэр Тхьэуэ закъуэм минрэ щэуэ егъэбэгъуэну. Минрэ щэуэ егъэбэгъуэну. Аращи, зи сэджыт зымыта къулейуэ ди къуэшхэм, ди шыпхъухэмикӏ Алыхьым жиӏэмэ, девгъэпӏэщӏэкӏыр. Сыт щхьэ жыпӏэмэ, сэджыт тын ӏуэхурикӏ зыхузэфӏэкӏ муслъымэн къулейхэм я къалэнхэм языхэзщ, языхэзщ. Икӏи мыр Къурӏэн лъапӏэм и кӏуэцӏкӏи аятуи къыщокӏуэ. Икӏи бегъымбар лъапӏэу сэллаллаху алейхи уэсэлэм и хьэдис лъапӏэхэми къыщокӏуэ. Икӏи сэджытыр, икӏи сэдэкъэр. Аращи, мы ӏуэхугъуэми хуабжьу гулъытэ хуэтщӏын хуей. Псоми хуэмыдэу сэдэкъэ жыпӏэу щыту щытмэ, сэдэкъэр хэти ит хъун? Хэтикӏ. Къулеймикӏ, къулейсызмикӏ, щӏыхуэ зытелъмикӏ, зытемылъмикӏ. Дэтхэнэ зы муслъымэнмикӏ, мащӏэмикӏ, куэдмикӏ сэдэкъэ ищӏэ хъун. Сэдэкъэр ӏэмал имыӏэу мылъкукӏэ пщӏэу щытыркъым. Ахьеймикӏ. Пхузэфӏэкӏыу щыту щытмэ, мылъкукӏэ пщӏы сэдэкъэм егъэлеяуэ псапэшхуэ иӏэщ. Ауэ зы цӏыкӏуи пхузэфӏэмыкӏыу щыту щытми, уи жьэм къыжьэдэкӏ псалъэ дахэр мыри сэдэкъэуэ апхуэдэу щытщ. Аращи, зиунагъуэрэ, зыри пхузэфӏэмыкӏым уи жьэм дахэ, дахагъэ, фӏыгъэ, гуапагъэ къыжьэдэкӏыну тхузэфӏэкӏынӏэ, ахьэми тхузэфӏэкӏын. Уи быным щабэу ухущытмэ, дахэ жепӏэмэ, уи щхьэгъусэм дахэ жепӏэмэ, уи шыпхъум, уи анэм, уи адэм, уи ӏыхьлым, уи благъэм, уи нэхъыжьым. Ауэ, ауэ зы цӏыхуи умыцӏыхуу е уэрамым уи гъунэгъуэм къыздрикӏуэм уи нэкӏур ауэ гуфӏэпс пщӏырэ псалъэ дахэ яжепӏэм, ауэ зы тхьэмыщкӏэ, зы сабий и щхьэ ӏэ дэплъу щыту щытмэ, мыхьэр псори сэдэкъэщ. Псори сэдэкъэщ. Дахагъэ и лъэныкъуэкӏэ блэжь дэтхэнэ зыми. Аращи, сэдэкъэр Аллаху Тэхьэлам фӏыуэ илъэгъуа ӏуэхугъуэ нэхъыфӏ дыдэхэм зыхэтщ. Пегъэмбэр лъапӏэм и фӏэфӏщ. Пегъэмбэр лъапӏэу сэллаллаху алейхи уэсэлэм махуэ къэс и фӏэфӏу щытащ. Мащӏэ къыхэхъуэмэ мащӏэ, куэд къыхэхъуэмэ куэд жыхуиӏэу. Зыпкъригъэзэгъэн и фӏэфӏтэкъым. Зыгуэрэ къыӏэрыхьамэ, занщӏэу иритын, занщӏэу иритын, занщӏэу иугуэшын фӏэфӏу щыта Расулуллах саллаллаху алейхи уэсэлэм. Ар жомартхэм я нэхъ жомартыжу щыта пегъэмбэр лъапӏэу саллаллаху алейхи уэсэлэм егъэлеяуэ жомарту щыта. Иӏэмэ иӏэт, имыӏэмэ къигъуэтти, зыхуей хуигъазэу щыта. Дэ тхуэдэ гужьеяуэ щыта. Махуэ бжыгъэкӏэ, махуэ бжыгъэкӏэ яшхын ямыӏэу, я ныбэ хуэныкъуэу апхуэдэурэ дунейм тетт. Езым я жьэм къыжьэдачурэ зимыӏэм хуашийу щыта. Дэхэри бегъымбар лъапӏэу сэллаллаху алейхи уэсэлэм дриӏуммэщи, мис апхуэдэу дыщытын хуейуэ ди къалэнщ икӏи къытохуэ. Икӏи ди къалэнщ икӏи къытохуэ. Махуэм къыхэхъуар махуэм яхигъэзагъэу щыта, махуэм. Щэхьабий лъапӏэхэри апхуэдэу щыта. Псоми хуэмыдэу Усман, радиаллаху, Аллаху Тэхьэлар арэзы зыхуэхъу. Сытым хуэдэу сэдэкъэ илэжьыну и фӏэфӏу щыта, сытым хуэдэу цӏыху жомарту щыта. И жомартагъэмрэ и сэдэкъэ тынымрэ теухуауэ бегъымбар лъапӏэу сэллаллаху алейхи уэсэлэмыр абы щытхъуа. Усман зэхэсу щэхьабий лъапӏэхэр мыпхуэдэу зэхэсу жомартагъэм тепсэлъыхьа, жомарт жиӏэмэ, зи ӏэ ущӏа, етыну, иритыну зи фӏэфӏ цӏыху жиӏэу аращ, езытын зи фӏэфӏ. Тхьэуэ лъапӏэм закъуэм кърита мылъкум щыщ, хъейрым щыщ, берычэтым щыщ, зиӏэми зимыӏэми яхуигуэшын и фӏэфӏу щыта Усман радиаллаху икӏи здыхэсхэм къыхигъэща. Жомартагъым теухуауэ Усман щыжиӏэм щыгъуэ радиаллаху анхьэм Умар радиаллаху анхьэм тӏэкӏу гукъанэ хуищӏащ. Я Расулаллах, дэри дауэ жысӏэн? Усман и кӏэ зыкъэдгъанэкъым жыхуиӏэу мис апхуэдэ гуэрэ щыжиӏэм щыгъуэ, Умар жиӏа, я Умар, а ӏуэхур уэ жыхуэпӏэм хуэдэу щытыр. Жумартагъым къыщысам и деж, сэдэкъэм къыщысам и деж, Усман иӏэу хъуар ет жиӏащ. Уэ уи мылъкум и ныкъуэращ жиӏащ. Жиӏэри, мыпхуэдэу гушыӏэм хэтурэ пэжыр къыгуригъэӏуащ икӏи пэжыр апхуэдэу щытыр. Апхуэдизу цӏыху жомарту щыта Усман радиаллаху анхьари, апхуэдэу жомарту дыщытыну Тхьэуэ закъуэм насып тхуищӏыну долъэӏу. Зы махуэ гуэрэм махъшэ чырэр, махъшэ зыкӏэрыщӏахэр, нтӏэ, каруан, караван жыхуиӏэм адыгэр махъшэ чырэт зэреджэри, махъшэ чырэхэр Хьэлэб лъэныкъуэмкӏэ, Шам, Сирие, Сурие лъэныкъуэмкӏэрэ ежьауэ къэту жи, ежьауэ къэту, хьэпшып хьэлэмэт гъэщӏэгъуэн гуэрхэр къашэну хьэрып щӏыналъэм и деж, мис иджырей зэманым къекӏуэкӏ, мы дунейм къекӏуэкӏ кризым хуэдэу криз къэхъуащ жи хьэрып деж. Мыр къыщыхъум щыгъуэ, Усман радиаллаху анхьэм и махъшэ чырэри къигъэзэжауэ гъуэгу зытетым хьэпшып тэмэм къыздашэм. Нтӏэ, журтыр сыт щыгъуи журт адыгэм зэрыжытӏэм хуэдэу, Гьусман радий Аллаху анхьэм кӏэщӏэзэрыхьахэщ. Уэ, Гьусман, мы хьэпшыпу къебгъашэм и уасэр мыпхуэдизщ, ауэ дэ мыбы мыпхуэдиз щӏыдгъун. Дэ къыдэт, зыми йомыт щыжаӏэм щыгъуэ, хьэуэ, хьэуэ. Сэ нэхъыбэ къызэзыт сиӏэщ, жиӏэрт Гьусман радий Аллаху. Мыдрей гупыр зэбгрыкӏыжти, мылъкум игъэжейуэ къыщӏэкӏынтэӏыми, аргуэру къызэхуэсти къэкӏуэжырт. Мы жыхуэтӏа уасэм нэхърэ аргуэру мыпхуэдиз хэдгъэхъуэн. Аргуэру хуидэтэӏым. Сэ нэхъыбэ къызэзытын сиӏэщ, жиӏэу. Аргуэру зэбгрыкӏыжт, аргуэру зэхуэсыжт. Сэ нэхъыбэ къызэзытын сиӏэщ, жиӏэурэ аргуэру ягъэкӏуэжырт. Сытми, мыпхуэдурэ, мыпхуэдурэ, мыпхуэдурэ яритакъым журт гупым. Уэ, Гъусмэн, жаӏащ. Мыпхуэдизу нэхъыбэ къыуэзытыну узыщыгугъыр хэт, дэр нэхъэ нэхъыбэ къыуэзытыну щыжаӏэм щыгъуэ, а журт гупым зыхуигъазэри яжриӏащ, Аллаху Тэхьэлэ аращ сэ нэхъыбэ къызэзытынур. Икӏи апхуэдизу цӏыху гузавэм а махъшэ чырэм и гъусэу къаша хьэпшыпыр зыри дыщӏимыгъуу яхуиугуэшащ тхьэмыщкӏэм. Арщхьэкӏэрэ а зэманым Гьусман радий Аллаху анхьам и гупсысэкӏэм девгъэплъ. Иджырей зэманым цӏыхур щыгужьейм и деж зэ девгъэплъ уасэхэр зэрыхагъахъуэм. Зыкъым, тӏукъым, пщӏыкӏэ, щэкӏэ хагъахъуэ уасэр. ӏэмал къагъэсэбэп. Мыхэр муслъымэн хьэлкъым, мыхэр муслъымэн хьэлкъым. Псоми хуэмыдэу сфӏэгъэщӏэгъуэн хъуат хьэж дыщыкӏуам щыгъуэ, хьэжым и деж. Хьэж махуэр къыщымысым и деж Меккэмрэ Азизие жеӏэри зы щӏыпӏэ иӏэщ, мыпхуэдэ тӏэкӏу пэжыжуи. Нтӏэ, абы такси къэдубыдурэ дыщыкӏуэм щыгъуэ, Меккэм дикӏыу Азизие дыщыкӏуэм щыгъуэ, таксим риал тӏощӏ еттурэ дыкӏуэу щыта. Арщхьэкӏэрэ гьид махуищым и деж, гьидым япэ махуэм и деж уасэ щыжетӏэм щыгъуэ, а тӏэкӏу хьэжым щхьэкӏэрэ а мыстым дыщыӏукӏа, абы Джэмэратым адэкӏэ Арэфэхэм и декӏэ дыщыӏукӏам и деж къэдгъэзэну апхуэдиз и пэжыжагъкӏэрэ таксихэм дыщыбгъэдыхьэм и деж миным щӏигъу, минрэ щитхурэ, минрэ щийрэ жыхуиӏэу хэхъуауэ къыджезыӏэхэр къэхъуу щытащ. Плъагъурэ? Мыхэр муслъымэн хьэлкъым. ӏэмалыр къэбгъэсэбэп хъунукъым уэ уи лъэныкъуэкӏэ уи къэбгъэсэбэп хъунукъым. Мыхэр муслъымэн хьэлкъыми, мыбыхэми хуабжьу дыхуэсакъын хуей. Апхуэдэу зэман гугъухэм и деж, апхуэдэу зэман ӏейхэм и деж сыт и лъэныкъуэкӏи ар уи къэралым угуэувэн ирехъу, укъуэувэн ирехъу, ар ущыпсэу щӏыху узыхэс цӏыхухэм уахэувэн ирехъу, абыхэм я дунеймрэ я гъащӏэмрэ тынш язэрыщыпщӏын яужь уитын хуейуэ аращ. Дэтхэнэ зы цӏыхумикӏ, псоми хуэмыдэу, дэтхэнэ зы муслъымэнмикӏ ди къалэныр. Фӏэкӏа, мис а къэхъуа гузэвэгъуэхэр дэ ди фейдэ и лъэныкъуэкӏэрэ къэдгъэсэбэпыныр, уэлэхьи, мыхэр муслъымэн хьэлуи, цӏыху хьэлуи, цӏыху щэнуи щымыт мы ӏуэхугъуэхэми дыхуэсакъын хуейуэ. Аращи, Гьусмэн радий Аллаху анхьам и жумартагъ жытӏэри къыхэдгъэщащи, икӏи мис мыпхуэдэу мыхэр щэн дахэу диӏэн хуей, щапхъэу мыхэр диӏэн хуей. Абы къыщинэмыщӏа, журт гуэрым псыкъуий иӏэт, жи. Псыкъуийм, нтӏэ, хьэрып щӏыналъэхэм хьэжым кӏуэхэри къэкӏуэжари иджыпсту дунейм щекӏуэкӏыр псори мис хыдощӏыкӏ, долъагъу. Псым теухуауэ гугъу ехь щӏыпӏэхэщ а щӏыпӏэхэр. Нтӏэ, арати, журтым псыкъуий иӏэт. Журтым псыкъуий иӏэр ахъшэшхуэкӏэ абдежым щыпсэу муслъымэнхэми цӏыхухэми ярищэу щытащ. Арати, мыбы гу лъита Гьусмэн радий Аллаху анхьами, мы псыкъуийр къызэщэ жиӏэри ирихулӏат. Ищэн идакъым, нтӏэ апхуэдиз мылъку къызыпэкӏуэ псыкъуийр хэт ищэн? Аргуэру жриӏа хуида, аргуэру жриӏа хуида. Нтӏэ жа къыщызомыщэкӏэрэ псори и ныкъуэр къызэщэ. И ныкъуэ уасэу хуигъэуварикӏ къуийм и псо уасэм нэхъ нэхъ лъапӏэщ. Нтӏэ. Мыпхуэдиз мылъкур зыхэзыха журтым дэ тӏэкӏуи мылъкур ахъшэр дэр нэхъэ нэхъ фӏыуэ ялъагъу си гугъэщ абыхэми. Хъунщ, жиӏащ. Псалъэм щхьэкӏэрэ зы махуэ е зы тхьэмахуэ псы къипшыр уэ пщэн, адрейм и дей къипшыр уэ пщэн жиӏэурэ зэгурыӏуа махуэ бжыгъэм теухуауэ. Арати, Усмэн радий Аллаху анхьам ищӏар сыт? Езым къылъыса махуэхэм и деж ахъшэншэу яритащ жиӏа псоми, и сэдэкъэуэ ахъшэншэу ярита. Нтӏэ, цӏыхухэми сыт ящӏар? Усмэн радий Аллаху анхьам къыщылъыс махуэхэм и деж я псыр нэхъыбэурэ къащтэти, журтым къыщылъыс махуэхэм и дежи псым, къуийм псы кърашыртэкъым. Арати, журтым хилъафэу къыщыхъури, нтӏэ жиӏа жи, махуэ псори щтэ, жиӏэри, Усмэн радий Аллаху анхьам псы къуийр къришыжащ, жиӏэри, сэдэкъэ жысӏэри мы щапхъэ дахэхэри мыпхуэдэу къыщӏыхэзгъэщар аращи, уэлэхьи, сэдэкъэ пщӏэным егъэлеяуэ псапэшхуэ хэлъ. Сытми ауэ къызэрыгуэкӏ. Пхузэфӏэкӏым теухуауэ. Сыт пхузэфӏэкӏми, лэжьыгъэ дахэ блэжьу щыту щытмэ, Аллаху Тэхьэлам и гуапэ мэхъу. Хуабжьу и гуапэ мэхъу. Мухьэммэд бегъымбару саллаллаху алейхи уэсэлэмым япэ дыдэ хъутбэ, япэ жумыӏам и дей къыщитам щыгъуэ къыхигъэщам ӏуэхугъуэм теухуауэ. Сэдэкъэ ӏуэхур къыхигъэща. И хъутбэм а махуэм къекӏуэлӏа, нтӏэ, Меккэ икӏыу Мадинэ щыӏэпхъуам щыгъуэ, Мадинэ и пэгъунэгъуу Рануӏэ жиӏэри зы къуэ иӏэ. Мис абдежым япэ жумыӏэ щащӏати, мис а жумыӏэм и дей къыщеджа, дэрсу къарита ӏуэхугъуэхэм и зыхэзри сэдэкъэ ӏуэхугъуэращ, жиӏэри мыпхуэдэу къажриӏащ. Уэ ӏиман зиӏэхэ, Аллаху Тэхьэлам и фӏэщхъуныгъэм теухуауэ къахутепсэлъыхь, къахутепсэлъыхьри, фэ ахърэтым фымыкӏуэ ипэ. Фэ фи япэ ахърэтым гъуэмылэ евгъэхь, зыгуэрхэр евгъэхь, жиӏэри мыпхуэдэу къажриӏа. Сыт ар жыпӏэмэ, мис иджырэ къэсыхукӏэ дызытепсэлъыхьа лэжьыгъэ дахэ, лэжьыгъэ дахэ. Цӏыхум сэбэпынагъ къызыхахын сыт хуэдэ лэжьыгъэри муслъымэным и дежкӏэрэ сэдэкъэщ. Ар псалъэ дахэ нэхъ мыхъуу щыту щытт. Псапэр куэду евгъэхь ахърэтым, фэ фымыкӏуэ ипэ, жиӏэри мыпхуэдэу къыхигъэща. Евгъэхьын зы цӏыкӏу фимыӏэу щыту щытмэ, хъурмэ ныкъуэ нэхъ мыхъуу щыту щытмэ, евгъэхь, жиӏэри апхуэдэу къажриӏа. Хъурмэ ныкъуэ. ӏэпэм и ныкъуэм хуэдиз хъуура, ӏэпэм и ныкъуэм хуэдиз хъуура, хъурмэ ныкъуэ хуэдиз псэ. Апхуэдизу сэдэкъэм псапагъэ хэлъщи. Ахърэтым фынэмыс ипэ, ахърэтым гъуэмылэ евгъэхь, фи сэдэкъэхэр вгъакӏуэ, жиӏэ. Ефтыну тхьэмыщкӏэм а хъурмэ ныкъуэри апхуэдизи мылъку бгъэдэмылъу щыту щытмэ, ягъэ кӏынкъым псалъэ дахэ жыфӏэ. Зы тхьэмыщкӏэ федэхащӏэ, зы тхьэмыщкӏэ феубзэ, зыри фхузэфӏэмыкӏрэ, фи нэкӏур зэӏухауэ щывгъэт икӏи гуфӏэпсу щывгъэт, жиӏэри жиӏащ. Дауэ? Сэдэкъэ. Мыхэр зы къабзэу сэдэкъэ. Адэкӏэрэ цӏыхур дунейм тетыхукӏэрэ илэжь сэдэкъэхэр езым и дежкӏэрэ егъэлеяуэ псапэшхуэ, егъэлеяуэ сэбэпынагъышхуэ хэлъ. Цӏыхур и псэм еджэу, лӏэну къыщыгурыӏуам и деж, нтӏэ, аят лъапӏэм къыщыхегъэщ. Аят лъапӏэм къыщыхегъэщ. Итӏанэ бегъымбар лъапӏэу саллаллаху алейхи уэсэлэм жеӏэ. Жиӏэнщи мыпхуэдэу зэрылӏэну къыщыгурыӏуам и деж, Я Аллах, я уэ ди Тхьэ закъуэ, уэ ди Тхьэ закъуэ. Мы си гъащӏэм тӏэкӏу къыпыщэ, мы си ажалыр тӏэкӏу гъэгувэи, сыт ягъэ кӏын лэжьыгъэ дахэ тӏэкӏу сыгъэлэжь, сэдэкъэ тӏэкӏу сыгъэт жыхуиӏэу. Сэдэкъэ къызыпэкӏуэн лэжьыгъэ сыгъэлэжь жиӏэурэ жи Аллаху Тэхьэлам елъэӏунущ жиӏа. Расулуллах саллаллаху алейхи уэсэлэм жиӏэ сыт цӏыхур дунейм ехыжа иужькӏэрэ, а дунейм ехыжа иужькӏэрэ илъагъунухэм, жэнэтым кӏуами, жыхьэнэмэм кӏуами жыхуиӏэм хуэдэу. Жэнэтым кӏуахэм езым нэхърэ нэхъ макъамэ лъапӏэ щыпсэухэм тетхэм ехъуэпсэнурэ е жыхьэнэмэм кӏуауэ щытмэ, ищӏа мыхъумыщӏагъэхэм щӏэгъуэжынурэ Аллаху Тэхьэлам елъэӏунущ, Я Аллах, мы дунейм зэманкӏэрэ сыгъэгъэзэжи. Лэжьыгъэ дахэ сыгъэгъэлэжьи, къэзгъэгъэзэж, я Алыхь, жиӏэнурэ Тхьэ лъапӏэм елъэӏун. Гъэщӏэгъуэнэ, я Алыхь, мы дунейм сыгъэгъэзэжи, нэмэз сыгъэщӏ жиӏэнукъым, хьэжым сыгъакӏуэ жиӏэнукъым, мо сэ цӏыхум ислъамым и фарзхэм илэжьхэм теухуауэ сыгъэлэжьи, къэзгъэгъэзэж жиӏэнукъым. Я Алыхь, дунейм сыгъэгъэзэжи, лэжьыгъэ дахэ, сэдэкъэ дахэ сыгъэлэжьи, щӏэрыщӏэу мы дунейм къэзгъэгъэзэж жиӏэнурэ Тхьэуэ закъуэм елъэӏунущ. Си къуэш лъапӏэ, си шыпхъу лъапӏэ. Сэдэкъэм егъэлеяуэ пщӏэшхуэ щиӏэщ Аллаху Тэхьэлам и пащхьэм и деж. Сыт фхузэфӏэкӏми, цӏыхугъэм сэбэпынагъ, дахагъэ къызыхахыфын сыт фхуэлэжьу щыту щытми, ар щӏэныгъэм теухуауэ ирехъу, ар гъащӏэм теухуауэ ирещӏ, ар дунеягъэм теухуауэ ирехъу, цӏыхум сэбэпынагъ, дахагъэ къызыхахын сыт зищӏысри муслъымэным и дежкӏэрэ сэдэкъэщ Аллахьым жиӏэм. Школ ебгъэщӏын, мэжджыт ебгъэщӏын, мэдрэсэ ебгъэщӏын, лъэмыж ебгъэщӏын, гъуэгу ебгъэщӏын, сэ сщӏэ мыгъуэрэ, сыт пхузэфӏэкӏмикӏ. Е мы гъащӏэм теухуауэ, дунейм теухуауэ зы щӏэныгъэ хьэлэмэт къэбгупсысын, цӏыхум и гъащӏэм тыншыгъэ гуэр ебгъэгъуэтын, фӏыгъэ гуэр ебгъэгъуэтын, зы тхьэмыщкӏэ удэӏэпыкъун, уи адэ-анэм укӏэлъыплъын, нэхъыжьхэм уащӏэупщӏэн, уи быным, уи щхьэгъусэм, уи шыпхъум, уи къуэшым, уи дэлъхум лэжьыгъэ дахэр якӏэлъызепхьэн дэтхэнэ зыри, дэтхэнэ зыри. Ауэ, ауэ, хэт щхьэ иблэжь хъуну, нтӏэ? Ауэ, ауэ, зы бзу цӏыкӏу, зы псы ебгъафэмэ, зы гуэдз ӏэбжьыб хуэбгъэу щытмэ, мыри сэдэкъэщ. Егъэлеяуэ псапэшхуэ дэтхэнэ зыми мыхэм хэлъщ. Аращи, мис мы мазэ лъапӏэм, мис мы къытхуэнэжа махуэ лъапӏэхэм и кӏуэцӏкӏэрэ нэхъыбэрэ, нэхъыбэрэ, нэхъыбэрэ сэдэкъэ зэрыттын яужь дивгъэт, жиӏэм. Сэдэкъэ жытӏэри нэщӏ мазэм и кӏэм и деж е и кӏуэцӏым и деж бытыркӏэ дызэджэ зэкатул фитр жыхуэтӏэ муслъымэнхэм ят бытыр ӏуэхугъуэми тӏэкӏу дытепсэлъыхьым, абы и сэбэпынагъ хэлъщ, Алыхьым жиӏэмэ. Бытыр ӏуэхугъуэ. Бытырыр дэ ди мэзхьэбымкӏэрэ муслъымэным дежкӏэрэ уаджибату мис апхуэдэу щытщ. Зыхузэфӏэкӏ муслъымэным и дежкӏэрэ. Арщхьэкӏэрэ сэдэкъэм и лъапӏэныгъэм ипкъ иткӏэрэ къыбгъэдэкӏыурэ нэщӏ иса дэтхэнэ зы муслъымэнмикӏ, нэщӏ имысыфа дэтхэнэ зы муслъымэнмикӏ, абы къыщинэмыщӏа унагъуэм, муслъымэн унагъуэм и кӏуэцӏкӏэрэ щӏэс дэтхэнэ зы щхьэ бжыгъэми и цӏэкӏэ щхьэщатыкӏыу зы сэдэкъэ лъапӏэщ. Бытыркӏэ дызэджэр зэкатул фитр. Бегъымбар лъапӏэу сэллаллаху алейхи уэсэлэмым щыгъуэ мыри яубзыхуауэ щытщ, ягъэунэхуауэ щытщ. Килограмм бжыгъэм теухуауэ тӏэкӏу килограммитӏым иримыкъу, хэтыр щым ирихьэсу мэзхьэбхэм теухуауэ щхьэкӏэрэ бытырыр зэрыщыӏэм теухуауэращ. Бегъымбар лъапӏэу сэллаллаху алейхи уэсэлэмым щыгъуэ наӏуэ ящӏа хэтыр гуэдзым, хэтыр гъавэм теухуауэ, хэтыр хъурмэм теухуауэ, хэтыр жызумгъурым теухуауэ жаӏэ. Щӏыпӏэ-щӏыпӏэкӏэ къагъэсэбэп ерыскъым теухуауэ Гьид махуэм и деж муслъымэн хуэмыщӏам, муслъымэн дэхуэхам Гьид махуэхэм и дежкӏэрэ зы тыншыгъэ ирагъэгъуэтын ипкъ иткӏэрэ абыхэм бгъэдалъхьэ мылъкуращ дызэджэр Алыхьым жиӏэмэ, бытыр ӏуэхугъуэкӏэ. Мы Расулуллах саллаллаху алейхи уэсэлэмым щыгъуэ зэрыжытӏащи, ерыскъыуэ щыта е гъавэм къыхэкӏыу, е жызумгъурым, е мыдэкӏэ хъурмэ финик жыхуэтӏэм теухуауэ къыхэкӏыу. Арщхьэкӏэрэ зэманми зихъуэжа, нтӏэ. Уеблэмэ ари мылъку. Абы къыщинэмыщӏа дыщэ, дыжьын, мыдэкӏэ иджырей зэманым дызэджэ ахъшэм теухуауэ яубзыхуащ щӏэныгъэлӏ. Щхьэкӏэрэ иджырей зэманми щӏыпӏэ-щӏыпӏэкӏэрэ дыщыпсэу щӏыпӏэхэм тӏэкӏуи зэгурымыӏуэныгъи къыхэкӏ къудейуэ щытщ. А щӏыпӏэм и дин ӏуэхущӏапӏэхэм ящӏа унафэхэм темытхэу, езыр щхьэ зи фӏэфӏу жытӏэнущи, езыр-езырурэ зыгуэрхэр къэзыгупсысхэри щыӏэщ мы бытыр ӏуэхугъуэм теухуауэ. Аращи, апхуэдэу ущыт хъуну. Дэтхэнэ зы муслъымэнрикӏ, сыт хуэдэ къэрал щыпсэумикӏ, сыт хуэдэ щӏыпӏэ щыпсэумикӏ, а здыщыпсэу щӏыпӏэм диным теухуауэ и нэхъыжьым и унафэкӏэрэ ягъэбелджылыуэ утыку къралъхьа мылъкур сытмикӏ, абы теухуауэ бытырыр щхьэщытыкӏын хуейуэ аращ Алыхьым жиӏэм. Диным къезэгъыр, шэрихьэтым къезэгъыр. Фӏэкӏа абы зы ныкъуагъэ, абы зы ныкъусанагъэ къыдэплъыхъуэныр ауэ къызэрыгуэкӏ зы муслъымэным и къалэну щытыр. Ауэ къызэрыгуэкӏыу зы муслъымэным и къалэныр а здыщыпсэу щӏыпӏэм диным теухуауэ и нэхъыжьым ищӏа унафэм щӏэтынращ, дин ӏуэхугъуэм теухуауэ. Абы къыщинэмыщӏа адрейхэр лейуэ аращ. Икӏи бегъымбар лъапӏэу сэллаллаху алейхи уэсэлэм жиӏэр аращ. Фэ фи нэхъыжьыр хэту щытми, фигу ирихьынкӏэри мэхъур, фигу иримыхьынкӏэри мэхъур. Арщхьэкӏэрэ фи къалэныр абы и унафэм фыщӏэтынращ, жиӏэри къыхигъэщащ. Ар сытми ауэ жиӏауэ зы хьэдис лъапӏэм. Аращи, цӏыхум я зэхуакум мамырыгъэ щыӏэм папщӏэкӏэрэ, гукъеуэ щымыӏэм папщӏэкӏэрэ, фитнэ жыхуэтӏэ гӏэзабыр щымыӏэм папщӏэкӏэрэ, нэхъыжьым и унафэм ущӏэтыныр дэтхэнэ зы цӏыхуми, дэтхэнэ зы муслъымэнми и къалэну апхуэдэу зэрыщытыр зыщыдывмыгъэгъупщэ, Алыхьым жиӏэм. Аращи, щӏыпӏэ-щӏыпӏэкӏэ жыхуэтӏа, къэрал-къэралкӏэрэ жыхуэтӏа, сыт хуэдиз ахъшэ мылъку ягъэбелджылауэ щыту щытмэ, мис ар еттыну дэтхэнэ зыми ди къалэнщ. Арщхьэкӏэрэ ерыщкӏуэу, яру етауэ, гуэдз жари гуэдз къахь. Псалъэм щхьэкӏэрэ дэ дыщыпсэу щӏыпӏэм и деж нэхъыбэ дыдэу цӏыхухэм къагъэсэбэп ерыскъыхэм языхэзыр гуэдзщ. Аращи, е гуэдзым е хьэжыгъэм тещӏыхьауэ аращ. Иреувыкӏри псалъэм щхьэкӏэрэ хьэуэ жи сэ гуэдз стыну. Бегъымбар лъапӏэу сэллаллаху алейхи уэсэлэмым и суннэр и хабзэу щытар мыращ. Мылъкуу ахъшэм и пӏэкӏэрэ, нтӏэ мис а гуэдз а гъавэм щыщ птыныр. Е жызум, е хъурмэуэ, е гуэдз жыхуэтӏам теухуауэ. Арщхьэкӏэрэ гуэдзыщэм и деж макӏуэри, тӏукӏэ нэхъ лъапӏэу къещэху. Тхьэмыщкӏэм хуехьри ирет. Тхьэмыщкӏэм ирита гуэдзыр пасэ зэманым хуэдэкъым, пасэ зэманым ӏэкӏэ яхьэжу щхьэлхэр щыӏэу щыта, яхьэжрэ щӏагъэщэщрэ занщӏэу ерыскъыуэ къагъэсэбэпу щыта. Иджырей зэманым апхуэдэ абысхэри щыӏэжкъым. Дунейм гъащӏэм зихъуэжауэ щытщ. Аращи, тхьэмыщкӏэм згъэгуфӏэн жыпӏэу хуэпхьа гуэдз хьэдзэр сыт ищӏэрэ? Гуэдзыр къызыщащэхуам хуехьыжи сыт хъурэ? Аргуэру нэхъ пыудыхыу и ныкъуэ уасэкӏэ ищэхужыну яужь. Аращи, бегъымбарым и суннэ дгъэзэщӏэну жытӏэурэ тхьэмыщкӏэр нэхъри нэхъ тхьэмыщкӏагъэ етту, нэхъри нэхъ гугъу ехь едгъэлъагъуу аращ. Апхуэдэу щымытым ипкъ иткӏэрэ, динмикӏ, шэрихьэтмикӏ, мэзхьэбиплӏым и кӏуэцӏкӏэрэ къезэгъыу щыт ӏуэхугъуэр мылъку, ахъшэ ӏуэхум теухуащи, ягъэбелджылыуэ ирата, уасэу хуащӏам и нэхъ мащӏэ дыдэу аят лъапӏэми къыщыхигъэщыр аращ, къызэрыхигъэщыр аращ. И нэхъ мащӏэ дыдэу ягъэува уасэм къемыхуэхыу абы и гущӏыӏум узыхуейм хуэдиз тепщӏыхьыну ухуитщ, тебгъэувэну ухуитщ. Псалъэм щхьэкӏэрэ, дэ дыщыпсэу щӏыпӏэм Къэбэрдей-Балъкъэр Джумхурием республикэм и кӏуэцӏкӏэрэ мы гъэм тумэнипщӏ рублькӏэрэ щэ ягъэувауэ щыт и нэхъ мащӏэ дыдэу. Я Алыхьу зи закъуэ, къомэщӏэкӏрэ, щхьэщыгъувэ, щэуэ йомыт, щитху ет, минитху ет, минищэу ет. Икӏи аят лъапӏэм жиӏэри аращи, мыр фэ фи дежкӏэрэ нэхъ псапэщ, икӏи мис ахуэдэу къыхигъэщащ. Аращи, Алыхьым жиӏэмэ, мы бытыр ӏуэхуми мыпхуэдэурэ дыхуэвгъэсакъ, жиӏэ. И нэхъ мащӏэр мыращи, тхьэмыщкӏэр бгъэгуфӏэну уэ уи ӏэ илъыжщи, узыхуейм хуэдиз бгъэгуфӏэну ухуитщ, Алыхьым жиӏэмэ. Хэбгъэхъуэну ухуитщ жиӏэурэ Алыхьым ӏуэхугъуэм теухуауэ. Итӏанэ упщӏэу къакӏуэхэм языхэзыр мы бытырым теухуауэ жытӏэнщи, хэт епт хъун, хэт йомыт хъуну. Абы къыщинэмыщӏа, мы бытырым теухуауэ нетӏэ жыхуэтӏам хуэдэу и пудагъэ, и кудагъэ, и мащӏагъэри, мис мыри къыхэдгъэща хуэдэу щытщ. Абы къыщинэмыщӏа, унагъуэм и кӏуэцӏкӏэрэ, нтӏэ, сабийми, балигъми, хэт исми, къинэмыщӏами, е лъэщыджэу иджыри къамылъхуам теухуауэ итын хуей, жаӏэри упщӏэ къокӏуэ. Нтӏэ, аращи, мы ӏуэхугъуэм теухуауи мыри къыхэдгъэщын Алыхьым жиӏэмэ. Гьид махуэм гьид нэмэзыр ящӏ пщӏонтӏэрэ дунейм къытемыхьа сабийм щхьэкӏэрэ епт. Гьид махуэм нэмэзыр пщӏыхукӏэрэ дунейм къытехьауэ щыту щытмэ, а унагъуэм щхьэ бжыгъэу исым псоми теухуауэ Алыхьым жиӏэмэ, бытыр уасэу ягъэувар ептыну дэтхэнэ муслъымэнмикӏ Алыхьым жиӏэмэ, и къалэну апхуэдэу щытщ. Сабийхэм ейр шэч хэмылъу адэ-анэм е а унагъуэм и кӏуэцӏкӏэрэ мылъку ӏуэхур зезыгъакӏуэр хэту щыту щытмикӏ, абыхэм я бытырри абы иритынущ Алыхьым жиӏэмэ. Нэщӏ исахэм теухуауэ. Нтӏэ. Дагъуэ имыӏэу нэщӏыр зэрыщытым хуэдэу, зэрехьэкӏыным хуэдэу езыхьэкӏа муслъымэнхэм теухуауэ Алыхьым жиӏэмэ. Дэтхэнэ зы муслъымэн сыт хуэдэ къэрал, сыт хуэдэ щӏыпӏэ щыпсэу щыту щытмэ, абдежым я дин ӏуэхущӏапӏэм аргуэру зэ къыхэдгъэщынщи, уасэу ягъэувар и нэхъ мащӏэ дыдэу ептынуращ, и гущӏыӏукӏэрэ узыхуейм хуэдиз ептыну Алыхьым жиӏэмэ хуитщ муслъымэн. Мис мы бытыр етын ӏуэхум теухуауэ мы ӏуэхугъуэм дыхуэсакъ. Абы къыщинэмыщӏа анэм, адэм, анэшхуэм, адэшхуэм, уи къуэм, уи къуэм и лъэныкъуэкӏэрэ уи быным, щӏэмыгъуэрэ уи пхъум и лъэныкъуэкӏэрэ уи быным, мыхэм епт мыхъуну, щӏэмыхъуну щхьэусыгъуэу къигъэлъагъуэр шэрихьэткӏэрэ мыхэр дэхуэхауэ щыту щытмикӏ, ахэр тӏыну дэ ди къалэнщ, ди анэшхуэ, ди адэшхуэри хэт. Аращи, абы къыщинэмыщӏа, Алыхьым жиӏэмэ, анэм и лъэныкъуэкӏэ, адэм и лъэныкъуэкӏэ, анэ, анэ шыпхъу, адэ шыпхъу, анэ сэ сщӏэмыгъуэрэ. Мис мыбыхэм ябхэм, абыхэм я быным я быныжхэм, гъуэгурыкӏуэхэм, хьэблэм дэс къулейсызхэм, адэ-анэ зыщхьэщымытыжхэм, тхьэмыщкӏэрэ факъырэрэ зимыӏэ зыри дыщыӏэми, ахэр къэдгъуэтурэ, ахэр къэттӏэщӏурэ, Алыхьым жиӏэмэ, а бытыр лъапӏэр мис абыхэм я хьэкъщи, ар абыхэм яхуэтхьыжын хуейуэ аращ Алыхьым жиӏэмэ, ӏуэхугъуэр зэрыщытыр. Етӏуанэу зы ӏуэхугъуэ щыӏэ, сыт ар жыпӏэмэ, уз къина зиӏэу, мыхъужыну уз, хроник жыхуиӏэ уз, нтӏэ, муслъымэну, арщхьэкӏэрэ мынэщӏыфыну е и ныбжьыр нэсауэ, гъащӏэ кӏыхь иӏэ хъуауэ, сабий пэлъытэ хъужауэ, нтӏэ, нэщӏыну къару имыӏэжу ныбжьышхуэ зыгъуэтахэр, нтӏэ. Мис абыхэмикӏ мазэм и кӏуэцӏкӏэрэ махуэ щэщӏ е махуэ тӏощӏрэ бгъум и кӏуэцӏкӏэрэ махуэ къэсыхукӏэрэ а щӏыпӏэ-щӏыпӏэкӏэрэ ягъэува мис а бытырым и уасэм хуэдиз махуэ къэсыхукӏэрэ хуэзэу Алыхьым жиӏэмэ, мис ари щхьэщатыкӏын хуей зы бытыр дэщӏагъужурэ, Тхьэм жиӏэмэ. Махуэ щэщӏым ейр е махуэ тӏощӏрэ бгъум ейр щымынэщӏа махуэхэм ейуэ, Алыхьым жиӏэмэ, е мыдэкӏэрэ бытыр щхьэщатыкӏын хуейри, зы ӏыхьэри, ари лейуэ дыщӏагъужурэ, Тхьэм жиӏэмэ, мис апхуэдэурэ ятын хуейщ. Абы къыщинэмыщӏа, сымаджэ хъури псалъэм щхьэкӏэрэ нэщӏын хуейуэ е сабий цӏыкӏу и фэм хэлъу е и сабийр дунейм къытехьэрикӏ мынэщӏыжыфу нэщӏ мазэм и кӏуэцӏкӏэ дызытепсэлъыхьхэр и нэщӏыр мынэщӏыфу дунейм ехыжахэр, щӏыхуэ аргуэру ятелъ. А ӏуэхугъуэм теухуауи сыт къэхъур? Аргуэру абы къызэринэкӏахэм а зэрымынэщӏыфам ипкъ иткӏэрэ Алыхьым жиӏэмэ и щӏыхуэр щхьэщатыкӏыжурэ. Аргуэру зэ жытӏэнщи, махуэ дапщэм хиубыдами, мис а бытыр уасэу хуагъэзар и нэхъ мащӏэ дыдэу хуагъазэурэ Алыхьым жиӏэмэ, а ӏуэхугъуэри щхьэщахыну хуитщ я дунейм ехыжахэм теухуауэ Алыхьым жиӏэмэ. Аращи, мы бытыр ӏуэхугъуэми мыпхуэдэурэ тӏэкӏу зэрыхуэсакъынкӏэрэ я ужь дивгъэт, Алыхьым жиӏэмэ. Сэдэкъэри лъапӏэщи. Бытырри лъапӏэщи, нетӏэ жыхуэтӏам хуэдэу Къэдыр жэщ лъапӏэм теухуауэ лъапӏэ защӏэу зэхэлъщ, кӏэщӏу жытӏэнщи, си къуэш лъапӏэхэр, си шыпхъу лъапӏэхэр. Абы къыщинэмыщӏа муслъымэным илэжь къалэнхэм языхэз аргуэру жытӏэнщи, мис сэджыт етын ӏуэху, зэкат. Зыхузэфӏэкӏ муслъымэн жиӏэуращ мыр зытын хуейр. Мылъку лей, къулеягъэ зыбгъэдэлъ щытмэ. Ислъам динымкӏэрэ къулей ущытын щхьэкӏэрэ егъэлеяуэ мылъкушхуэ уиӏэн хуейуэ къилъытэркъым. Зы махуэм и кӏуэцӏкӏэрэ пшхын, щыптӏэгъэн уиӏэу щыту щытмэ, укъулейсызкъым динкӏэрэ. Етӏуанэ махуэм теухуауэ. Етӏуанэ махуэм дынэсыну хэт гарантие зиӏэр зыми диӏэкъым. Аращи, зы махуэ узрикъун уи унагъуэ илъу щыту щытмэ, ислъамымкӏэрэ къулейсызу укъилъытэркъым. Абы ипкъ иткӏэрэ ислъам динымкӏэрэ зыхуей ухуэзауэ къызэрилъытэри, ӏэмалыншэу иджырей зэманым узэрыпсэун хуей ӏуэхугъуэхэр уиӏэу. Сыт ар? Иджырей зэманым цӏыхум къагъэсэбэпыр унэ узыщӏэсын, машинэ, макинэ узэрысын. А унэм щӏэтыпхъэхэр муслъымэнми къигъэсэбэпхэр, абы къыщинэмыщӏа цӏыхум муслъымэным щитӏагъэ фащэ щыгъынхэр, нтӏэ, емыгъэлея. ӏэмал имыӏэу муслъымэным цӏыхум иӏэн хуейхэр иӏа иужькӏэрэ, грамм ищӏрэ пщӏыкӏуийрэ хуэдиз дыщэ зиӏэ, е мыбы пэкӏуэн дыжьын зиӏэ, е мыбы пэкӏуэн мылъку зиӏэ. Мылъку лейуэ къелъытэ. Мылъку лейуэ къелъытэри, апхуэдиз уиӏэу щыту щытмэ, щэм и деж тӏурэ ныкъуэр Алыхьым жиӏэмэ, тхьэмыщкӏэм и ӏыхьэу ар бгъэӏыхьэжын хуейуэ ислъам диным фарзу къыщищӏащ. Икӏи Къурӏэн лъапӏэм и кӏуэцӏрэ къыщыхегъэщыр Бэкъэрэ сурэм плӏыщӏрэ ещанэ аятым и деж. Уэ, Мухьэммэд, уэ къоупщӏынхэ, жиӏи, мис мы мысым теухуауэ, мы сэджытым теухуауэ уэ къыпщӏоупщӏэхэ, жи. Уэ упщӏэ къыуат, жи. Мыр дауэ зэрыхъунур жаӏэу, жи. Пэжа? Абыхэм яжепӏэнщ. Мылъку лейуэ, егъэлеяуэ фиӏэр, къелауэ фиӏэр, жиӏи яжеӏэ. Лъагъурэ? Аращи, цӏыхум ӏэмал имыӏэу иӏэнур иӏа иужькӏэрэ, мис мы грамму ищӏрэ пщыкӏуийрэ хуэдиз дыщэ е дыжьын е мылъку инэмыщӏахэр зиӏэхэр мылъку лейуэ къелъытэри, Аллаху Тэхьэлам мис апхуэдэ мылъку лей зиӏэхэм Тхьэм жиӏэмэ, сэджыт щхьэщатыкӏын хуейуэ къалэн къащищӏауэ мис апхуэдэу къелъытэ. Е жи, дыжьыну грамм щитхурэ хыщӏрэ зырэ дыжьыну. Е жи къегъэлъагъуэ мэлу, бжэну плӏыщӏ и нэхъ мащӏэу зиӏэм зыр хитыкӏын хуейуэ. Е мыпхуэдэу къыхегъэщыр, былымышхуэу е хыв е былым щэщӏ зиӏэм зыр хитыкӏын хуейуэ, мыпхуэдэурэ егъэбелджылы екъуу. Е махъшэу тху зиӏэм зыр хитыкӏын хуейуэ жеӏэ. Е гъавэм щыщу, гъавэкӏэ зэджэжыр сэщӏ, гуэдзти, хьэти, хути, нартыхути жыхуиӏэм мис мыпхуэдэу цӏыхум трах ӏуэхугъуэм щыщу килограмм щихрэ щэныкъуэрэ уиӏэу щыту щытмэ, динкӏэрэ укъулейуэ аращ. Аращи, мис мыбырэ мыбы щӏигъумрэ, мыбы щӏигъумрэ и ӏыхьитӏымрэ ныкъуэмрэ Алыхьым жиӏэмэ, сэджыту щхьэщитыкӏыну муслъымэным и къалэну апхуэдэу щытщ. Мылъкум теухуауэ. Е мыбыхэм пэкӏуэ ахъшэ зиӏэ иджырей зэманым зэреджэмкӏэрэ. Абы къыщинэмыщӏа хадэхэкӏхэм теухуауи щыӏэщ, щхьэщатыкӏыу сэджыт. Хадэхэкӏым теухуауэ сэджыту щхьэщатыкӏыр цӏыхум и гугъу ехьым елъытащ. Цӏыхур гугъу ехьурэ, мылъку ирихьэлӏурэ и хадэм трихыу щыту щытмэ, абы хущхъуэ ирихьэлӏэм, абы псы ирихьэлӏэм, ар къигъэхуабэм, сэщӏэ, абы. ирихьэлӏэу, апхуэдэу мылъку ирихьэлӏэу щыту щытмэ, жи, тӏощӏым и деж зыращ хитыкӏын хуейр. Ауэ апхуэдэу лейуэ лэжьыгъэ иримыхьэлӏэу щыту щытмэ, хисэри губгъуэм псалъэм щхьэкӏэрэ псыи, хущхъуи, къинэмыщӏаи зыри хуэмыныкъуэу Алыхь ӏэмыркӏэрэ хисэрэ къэкӏрэ апхуэдэ хадэхэкӏым щыщуи пщӏым и деж зыр Алыхьым жиӏэмэ сэджыт итын хуейуэ муслъымэным къалэну къызэрытехуэр зыщыдомыгъэгъупщэ. Иджырей зэманым цӏыху къэсыхукӏэрэ зэмыщхьурэ зэмыщхьурэ къулеягъхэр диӏэщ. Аращи, хэт сыт хуэдэ къулеягъ имыӏэу щыту щытмэ, нетӏэ жыхуэтӏа мылъкум къыхэкӏыу сыт хуэдиз мылъку лей иӏэу щыту щытмэ, Алыхьым жиӏэмэ, абы щыщу ӏыхьэу щэм и деж тӏурэ ныкъуэр тхьэмыщкӏэм и хьэкъщи, ар ӏэригъэхьэжын хуейщ, жиӏэмэ. Аллаху Тэхьэлам къулейр зэригъэунэху ӏуэхугъуэхэм языхэзри мис мыращ. Къулейсызым и мылъкур и мылъку ӏыхьэм щыщ, къулейм и мылъкум щыщу къегъакӏуэри, цӏыху къулейр егъэунэху. Сэ мыбы тхьэмыщкӏэм и ӏыхьэу, мы къулейм и мылъкум щыщу мыбы хуезгъэхьар зыхуэфащэм лъигъэӏэсыжыну пӏэрэ, жеӏэри. Фӏэкӏа абы дэ къыдита мылъку дыдэр а къулейсызми иритыфыну апхуэдэ ӏэмал иӏэщ Аллаху Тэхьэлам. Сыт щхьэ жыпӏэмэ, зы къэмынэу зеижу зи ӏэмыщӏэ илъыжыр Аллаху Тэхьэла закъуэращ. А къулейсызым и пӏэкӏэ дэ дригъэувэнумикӏ хуитщ Тхьэ лъапӏэр. Абы щхьэкӏэрэ зыми щӏэупщӏэнукъым. Мыбы мылъку естын, мыбы езмыт. Мыбы нэхъыбэу естын, мыбы нэхъ мащӏэу естын, мыбы ӏэщӏэсхын, мыбы ӏэщӏэслъхьэн жиӏэу зыми къытщӏэупщӏэнукъым. Аллаху Тэхьэлар зыхуейм иритынуращ, зыхуэмейм иримытынуращ. Хьэдиси къудсийм и деж жиӏэр аращ. Хьэдиси къудси жиӏэмэ, Аллаху Тэхьэлам и псалъэ лъапӏэр Къурӏэн лъапӏэм имыту бегъымбар лъапӏэм и жьэмкӏэрэ дэхэм къытлъигъэӏэса жиӏэуращ. Жиӏащ апхуэдэу Расулуллах саллаллаху алейхи уэсэлэм. Аллаху Тэхьэлам жиӏащ, Мылъкур сызыхуейм естынщ, ауэ щӏэныгъэмрэ щэнымрэ хьэлымрэ щэнымрэ хэт хуейми абы естынщ, жиӏащ. Аращи, мылъкур зыӏэрилъхьэр Аллаху Тэхьэлар ар езыр зыхуейращ, езыр зыхуейращ. Аращи, мылъкум теухуауэ ӏеищэ ӏейуэ ущӏэхъуэпс хъуну, пэжыр жытӏэнщи. И пэжыр жытӏэнщи, мы дунеягъэкӏэ мылъкур узыхуейр мы дунеягъэкӏэ узыхуэныкъуэным хуэдизу аращ. Абы къыщинэмыщӏа адрейхэр мафӏэу жыпӏэ хъунущ, мафӏэу жыпӏэ хъунущ. Сыт щхьэ жыпӏэмэ, дэтхэнэ зыми теухуауэ жэуап Аллаху Тэхьэлам и пащхьэм щытхьэжынущ. Къулейм нэхърэ къулейсызхэр илъэс щитхукӏэрэ нэхъапэ жэнэтым кӏуэнущ. Сыт щхьэкӏэрэ? Мис а къулеягъым ипкъ иткӏэрэ. Абы къеймэт махуэм и деж я мэхькэмэр, я судыр зэфӏэкӏыхукӏэрэ къулейсызхэр жэнэтым илъэс щитхукӏэрэ я япэкӏэрэ кӏуэнурэ жэнэтым щыӏэхэнущ. Абы къикӏыр сыт иджы зэрыжытӏэнщи, егъэлеяуэ гуащӏэщ къеймэт махуэм и деж а ӏуэхугъуэр зэхэпхыжын. Егъэлеяуэ гуащӏэщ. Аращи, мы дунеягъэм ущыкъулей нэхърэ ущыкъулейсызым нэхъыфӏщ ахърэтым и дежкӏэ. Арщхьэкӏэрэ зэбгъэзэхуэфу щыту щытмэ, мылъкур куэдым хузагъэзахуэ. Куэдым мылъкур и пщылӏ ипкъ иткӏэрэ, куэдыр мылъкум и пщылӏ мэхъурира ӏуэхугъуэр зэлъытар. Мылъкур пхузэгъэзахуэкъыми, жыӏэщӏэ ухуэхъу жыхуоцӏэ, апщыгъуэм унэхъуауэ аращ. Арщхьэкӏэрэ зэрыхуэфэщэным хуэдэу зэбгъэзахуэу щыту щытмэ, бегъымбар лъапӏэм и щытхъури къыплъысыну апхуэдэу щытщ Алыхьым жиӏэмэ, зэкатым теухуауэ. Мухьэммэд бегъымбару саллаллаху алейхи уэсэлэмым жиӏэр аракъэ зэкатым теухуауэ. Ислъамым и лъабжьэр тхущ жиӏэ Аллаху Тэхьэлар уи фӏэщ пщӏыныр, Мухьэммэд бегъымбару саллаллаху алейхи уэсэлэмым уи фӏэщ пщӏыныр. Адэкӏэ нэмэз пщӏыныр, хьэж укӏуэныр, сэджыт птыныр, нэщӏ уисыныр жиӏэри къыхигъэщащ. Аращи, муслъымэныр ӏэмал имыӏэу игъэзэщӏэн хуей къалэн нэхъыщхьэхэм языхэзри шэч хэмылъу дызэрынэщӏ сэджыт зэрыттын хуей ӏуэхугъуэращ. Нэмэзым хуэдэщ. Хьэжым хуэдэщ, нэщӏым хуэдэщ, ӏиманым хуэдэщ, фӏэщхъуныгъэм хуэдэщ. Сэджыт етын хуей ӏуэхугъуэри зэрыщытыр. Уи сэджытыр ептрэ Аллаху Тэхьэлам и пащхьэм уихьэжауэ щыту щытмэ, уехъулӏауэ аращ, дехъулӏауэ аращ. Аллаху Тэхьэлам и хъуэхъурикӏ, Бегъымбар лъапӏэу сэллаллаху алейхи уэсэлэм и хъуэхъурикӏ, тӏумикӏ я арэзыныгъэр къэтхьауэ аращ. Ар зыхуэфэщэн хуейм ӏэрыплъхьауэ щыту щытмэ, абы и арэзыныгъэр къэпхьауэ аращ. Цӏыху дэхуэхам и арэзыныгъэр къэпхьауэ щыту щытмэ, Аллаху Тэхьэлам и арэзыныгъэр къэпхьауэ аращ плъагъу. Апхуэдизу, апхуэдизу псапэшхуэ хэлъ сэджыт ӏуэхум. Къурӏэн лъапӏэм и кӏуэцӏкӏэрэ аятым и нэхъыбэм нэмэзым и гъусэу сэджытри къэкӏуащ, Тхьэ лъапӏэм къигъэкӏуащ, апхуэдизу игъэлъэпӏащ. Сэджытыр зыхуэфэщэным хуэдэу зытахэми щытхъуащ Аллаху Тэхьэлар икӏи Бегъымбар лъапӏэу сэллаллаху алейхи уэсэлэмри ещхьыркъэпсу абыхэми щытхъуащ. Сэджытыр зытыпхъэм хуэдэу зытыр, зи ӏэр ущӏауэ, сэдэкъэр фӏыуэ зытым теухуауэ Аллаху Тэхьэлами Бегъымбар лъапӏэми я щытхъур къалэжьауэ аращ, абыхэм я насыпу аращ. Ауэ тӏум теухуауи мыхьэнэншэу ущытамэ, дыщытауэ щыту щытмэ, а мылъкуу зэдгъэзэхуар ахърэтым мафӏэу здэтхьауэ аращ. Мафӏэу здэтхьауэ аращи, ар егъэлеяуэ шынагъуэ, егъэлеяуэ шынагъуэщ. Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым жиӏэр аращ. Цӏыхум и мылъкум хитыкӏын хуей сэджытыр химытыкӏауэ щыту щытмэ, жи. А зригъэзэхуа дунеягъэкӏэ а мылъку лейуэ хъуар, а дыщэри, дыжьынри, ахъшэри. Къемэт махуэм деж, жыхьэнэмэм и деж, хуэдэу зы щӏыпӏэ захуэм и деж ягъэплъыну, ягъэплъыну, ягъэплъынурэ, а имыта дэтхэнэ зы ӏэпэсырикӏ, дэтхэнэ зы дыщэри, дыжьынри, ахъшэри, мылъкури и нэхэм тралъхьэурэ, и щхьэхэм тралъхьэурэ, ибгъухэм тралъхьэурэ, и бгъэхэм тралъхьэурэ, и тхыцӏэхэм ирагъэпщӏурэ, мыпхуэдэурэ хьэзаб ирихынущ Бегъымбар лъапӏэм сэллаллаху алейхи уэсэлэм. А и мылъкуу зи сэджыт химытыкӏа мылъкуу хъуар къемэт махуэм и деж мафӏэу зыдихьыну аращ, жиӏэр Бегъымбар лъапӏэу сэллаллаху алейхи уэсэлэм. Апхуэдизу шынагъуэщ. Мыдрей мылъкум теухуауэ-щэ, былымым пэжрэ ӏэщым теухуауэ къинэмыщӏар. Мэл гуартэ иӏэ, бжэн гуартэ иӏэ, былым хъушэ иӏэ, махъшэ хъушэ иӏэ, арщхьэкӏэрэ хитыкӏым и сэджытыр. Абыхэм и дежкӏэ къемэт махуэм и деж хьэзабышхуэ зэрыщыӏэр аргуэру къыхегъэщ Бегъымбар лъапӏэу Аллаху Тэхьэлам и сэламыр зэхар. Щӏыпӏэ зэхуэшхуэм и деж щызэхуахусынщ абы былыму иӏауэ хъуар, зи сэджыт химытыкӏахэр. И бжьакъуэхэмкӏэрэ мыпхуэдэрэ фӏагъанэурэ лей кърахынщ. Абы и лъэбжьанэхэм и лъабжьэм щӏэтурэ зыхаутэнщ, лей кърахынщ. Илъэс щитхукӏэрэ, илъэс мин, хьэуэ, илъэс мин щэныкъуэкӏэ жеӏэри мыпхуэдэу къыхегъэщ. Къемэт махуэм и дежкӏэрэ хьэсабыр зы къэмынэу зэхэкӏа иужькӏэрэ, жэнэтым кӏуэнумрэ жыхьэнэмэм кӏуэнумрэ я щӏыпӏэ ягъуэтыну зэманым нэсыхукӏэрэ илъэс мин щэныкъуэкӏэрэ мыпхуэдэ хьэзаб мыбыхэм я фэ икӏынщ. Аращ икӏи мылъкур мафӏэщ, дызыхуэмеин ӏуэхугъуэщ. Пхузэмыгъэзэхуэну щыту щытмэ, абы сэджытрэ сэдэкъэрэ хомытыкӏыфыну щыту щытмэ, апхуэдизу шынагъуэщ. Аращи, дэ тхуэдэ тхьэмыщкӏэхэм и дежкӏэрэ нэхъыбэ дыдэу мылъкуу мы дунеягъэкӏэ дызыхуеин тӏэкӏум къыщинэмыщӏа адрейр лейуэ аращ. Тхузэгъэзахуэ, тхузэгъэзахуэ, тхузэмыгъэзэхуэн мылъку, ахърэтым мафӏэу уздэтхьэну мылъку сыткӏэ дыхуей, зыкӏи дыхуейкъым. Бегъымбар лъапӏэу сэллаллаху алейхи уэсэлэмым и зэманым щыӏащ зы сэхьаби, Бегъымбар лъапӏэу сэллаллаху алейхи уэсэлэмым сыт щыгъуи и гъусэу щытауэ жи. Къулейсызмэ, къулейсыз, къулейсыз, Сэлабэ жыхуиӏэр. Апхуэдизу мэсджыдыр ифӏэфӏти. Пейгъэмбэр лъапӏэу сэллаллаху алейхи уэсэлэмыр абы мэжджыт тхьэрыкъуэкӏэ еджэу щыт, и фӏэфӏу щыта мэжджыт. Сыт щыгъуи кӏуэн, сыт щыгъуи кӏуэн. Жэщым мыкӏуэми щӏэс, махуэм мыкӏуэми щӏэс жыхуиӏэурэ, нтӏэ, апхуэдизу жэмыхьэтыр, апхуэдизу мэсджыдыр и фӏэфӏу щыта. Апхуэдизу нэмэзыр и фӏэфӏти, рукуӏым, сэждэм апхуэдизурэ кӏуэти, жи а щӏыпӏэ пшахъуэ пщтырхэм и деж, мывэ пщтырхэм и деж. Мис мы и натӏэхэр быдэ хъуащ, мы и лъэгуажьэхэр быдэ хъуащ, мо быдэ быдурэ хъуащ. Арати, апхуэдизу быдэу щытащ. Рукуӏыр, сэждэр апхуэдизу и фӏэфӏу щытащ. Зы махуэ гуэрым мэсджыдым жэрыгъэкӏэ, жэрыгъэкӏэ щӏэкӏыжу гу лъита Пейгъэмбэр лъапӏэм, сэллаллаху алейхи уэсэлэм. Зэ увыӏэт, зэ увыӏэт, е щэлабэ, жиӏэри къигъэувыӏа. Апхуэдизу упӏащӏэрэ уздэкӏуэр дэнэ щыжиӏэм щыгъуэ, Я Расулаллах, уэллахи апхуэдизу дытхьэмыщкӏэщ, жиӏащ дэ унагъуэм. Си щхьэгъусэмрэ сэрэ мис мы зы щыгъыным фӏэкӏа щыттӏэгъэн диӏэкъым. Сэ мэсджыдым сыкъокӏуэ, щыгъыныр щызотӏагъэрикӏ, нэмэз сощӏ, жэрыгъэкӏэ унэм сокӏуэжри, а щыгъын дыдэр си щхьэгъусэм щетӏагъэри, абыкӏэ нэмэз ищӏура. Апхуэдизу дытхьэмыщкӏэщи, сынолъэӏу, я Расулаллах. Аллаху Тэхьэлам схуелъэӏу, мылъку къызитыну, къулей сищӏыну, жеӏэри, йолъэӏу Пейгъэмбэр лъапӏэм. Пейгъэмбэр лъапӏэу сэллаллаху алейхи уэсэлэм зыкъегъазэри къыжреӏэ, Уэ щэлабэ! Аллаху Тэхьэлам шыкур зыхуэпщӏ мы мылъку мащӏэр уэ удежкӏэрэ нэхъ хъейрлыщ, нэхъ хъейр хэлъщ. Шыкур зыхуомыщӏын мылъку нэхъыбэ къулеягъэ уиӏэ нэхърэ. Ухуейкъым жыхуиӏэу кърегъэкӏ. Арати, увыӏэкъым аргуэру щэлабэ. Зэман докӏри, аргуэру къолъэӏу, я Расул. Уэллахи, мы тхьэмыщкӏагъэр тхуэмыхьыж сынолъэӏу, сыт ягъэ кӏын? Тхьэ лъапӏэм мылъку къыдитыну схуелъэӏу, жиӏэри аргуэру йолъэӏу. Расулуллах сэллаллаху алейхи уэсэлэмым щымыхъум щыгъуэ, Тхьэ йолъэӏу, я Аллахьу зи закъуэ, мы щэлабэ, мы си къуэшым мылъку къет, жеӏэри дугьа хуещӏ. Дугьа хуищӏри, щэлабэ и тхьэмыщкӏагъэр къулей хъуну щӏедзэ. Унэм щиӏыгъыу щыта мэл зытӏур хэхъуэн щӏедзэ, зыбгъупщӏым нос, щэм нос. Аурэ мэл гуартэ мэхъу. Мэл гуартэ мэхъу. Зыдэс хьэблэм дэмыхуэжын мэхъу. Жылэм хэкӏыу губгъуэм кӏуэн хуей мэхъу. Дэхуэжкъым, къулей хъуа. Арати, мэлкӏи бжэнкӏи зыгуэрым жыхуиӏэу зыщӏекъуэри губгъуэм ӏуокӏ, къалэм докӏ. Къалэм дэкӏри зэмани зы тэлай дэкӏа иужькӏэрэ Пейгъэмбэр лъапӏэу Аллаху Тэхьэлар арэзы зыхуэхъуам гу лъетэ абы. Щэлабэ щыӏэжкъым. Щӏоупщӏэ. Дэнэ щыӏэ щэлабэ? Щыжиӏэм щыгъуэ, къыжраӏэ мыпхуэдэу, я Расулаллах, щэлабэ къулей хъуащ. Къуажэм жылэм дэмыхуэжу, губгъуэм изэрыхьауэ мылъкушхуэ иӏэу зригъэхъулӏауэ щыӏэ. Щыжиӏэм щыгъуэ, Пейгъэмбэр лъапӏэу Аллаху Тэхьэлар арэзы зыхуэхъуам жиӏэр аращ. Нтӏэ, фыкӏуэи абы и мылъкум хуэзэ сэджытыр жефӏэи къеӏыфх. Езыри псэкӏэ дгъэкъэбзэнщ, и мылъкури дгъэкъэбзэнщ. Сэджыт хэзыхын хуейхэр лӏыкӏуэ ещӏри, Щэлабэ и деж макӏуэ. Щэлабэ и деж макӏуэхэри сэлам ирех. Уэллахи, мыпхуэдэу зэхэтхам уи хъыбар къытлъэӏэсат. Пейгъэмбэр лъапӏэм и сэламыр къытхьащ. Мис мы уи мылъкум мэл гуартэм къыхэкӏыу сэджыту хуэфащэр къыпӏытхыу зыхуэфащэхэм яӏэрыдгъэхьэну дыкъэкӏуауэ аращ, щыжиӏэм щыгъуэ, Аллаху Тэхьэлам дыщихъумэ, дэтхэнэ зы муслъымэнри и пагэныгъэр, и къулеягъэр къыфӏыдожейрикӏ, сэджыт. къитыну арэзы техъуэркъым. Арэзы техъуэркъым. Арэзы щытемыхъуэкӏэрэ, уезауэу къытепхынкъэ зыгуэрым адыгэм и жыӏэкӏэу, лӏыкӏуитӏым къагъэзэж. Лӏыкӏуитӏым къагъэзэжри, бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэллэм ӏуэхур зытетыр щыжраӏэм щыгъуэ, псалъэ дахэ хужиӏакъым. Еууей, еууей, унэхъуа тхьэмыщкӏэ жыхуиӏэу зэ зы псалъэ гуэрэ жиӏа бегъымбар лъапӏэм сэллаллаху алейхи уэсэллэм. Апхуэдэу щыжиӏэм щыгъуэ Аллаху Тэхьэлам аят къигъэкӏуащ. Щэлабэ и сэджытыр къыӏихын хуэмейуэ, къыӏихын хуэмейуэ. Нтӏэ мыр хъыбарурэ хъыбарурэ зыбрэ зыбрэ лъэӏэсурэ езы Щэлабэ ей дыдэхэм хъыбарыр лъагъэӏэсыжащ. Уэ уи цӏэкӏэ аят къэкӏуащ, унэхъуа, дыунэхъуа, мыра, мыращ жиӏэу гукъеуэ щытралъхьэм щыгъуэ, Щэлабэу плъагъур гузэвэгъуэкӏэ зыкъищтэри, бегъымбар лъапӏэу сэллаллаху алейхи уэсэлэмым и деж къэсащ. Зы къыфӏэмыӏуэхужу. Я Расулаллах, я Расул, сэджытри нэхъыби къинэмыщӏаи, псори, псори уэстын, сыщыуа, морауэ, мырауэ щыжиӏэм щыгъуэ, Щэлабэ жиӏа. Уэ уи сэджытыр къыпӏисхыну Аллаху Тэхьэлам хуит сыкъищӏкъым, жиӏэрикӏ иригъэгъэзэжащ. Къыӏиха Тхьэм и унафэ щыӏэщ. Дауэ къызэрыӏихар? Гъэщӏэгъуэн дыдэр сыт? И кӏэух зэрыхъуаращ Щэлабэ зи сэджыт хитыкӏын итын имыда мэл гуартэм и вэнвейхэм хэлъу и хьэдэр къагъуэтыжащ, жиӏэрикӏ. Нтӏэ, аращи, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ, мис сэджытым и ӏуэхури хуабжьу хьэлэмэтщ. Сэджыт къызытехуэ дэтхэнэ зы муслъымэну къуэшу шыпхъуу диӏэ дэтхэнэ зымикӏ дывмыгъэгувэ. Мылъку лейуэ диӏэм и гущӏыӏумкӏэрэ, мы мазэ къэунэху мазэкӏэрэ дызэрыбжэмкӏэрэ, илъэс текӏауэ щыту щытмэ, Алыхьым жиӏэмэ, щэм и деж тӏущӏрэ тӏурэ ныкъуэр тхьэмыщкӏэм и хьэкъщи, ар ӏэрыдвгъэгъэхьэж ӏэмал имыӏэу. ӏэмал имыӏэу. Ар дэ ди мылъкукъым. Ар едмытыжу къыддэщту щыту щытмэ, зэ зидгъэӏуу щыту щытмэ, ахърэтым здэтхьыну жыхьэрмэ мафӏэщ. Абы дызыхуэсакъын хуейщ. Зыгуэркӏэ сэджытыр имыту дунейм ехыжауэ адэ-анэ, анэшхуэ, адэшхуэ, къуэш шыпхъу зыгуэрхэр диӏэмэ, Алыхьым жиӏэмэ, абыхэм ямыта сэджытыр абыхэм я цӏэкӏэ щхьэщыдвгъэтыкӏ, я ахърэт мафӏэр нэхъ мащӏэ хъун папщӏэкӏэрэ, Аллаху Тэхьэлам гущӏэгъур къалъигъэсын папщӏэкӏэрэ. Аращи, мис мы мазэ лъапӏэм, мы зэман лъапӏэхэм и кӏуэцӏкӏэрэ, Алыхьым жиӏэмэ, ягъэ кӏынкъым сэджыт зымытахэм и сэджытыр дывгъэт. Псоми хуэмыдэу, зэрыжытӏам хуэдэу, сэдэкъэ, сэдэкъэ, сэдэкъэр куэдрэ зэрыдлэжьын яужь дивгъэт. Къемэт махуэм и деж щыгуфӏыкӏыжыну дэращ абыхэм. Егъэлеяуэ дыщыгуфӏыкӏыжыну. Дэтхэнэ зы лэжьыгъэ дахэу длэжьэжа ӏуэхум теухуауэ Аллаху Тэхьэлам и пащхьэм егъэлеяуэ дыщыгуфӏыкӏыжын ӏуэхугъуэщ дэтхэнэ зы. Абы къыщинэмыщӏа, гьид махуэм гьид нэмэзыр къэсыху, Алыхьым жиӏэмэ, бытыр ӏуэхум теухуауэ абы дыхуэвгъэсакъ. Зыхуэфащэ тхьэмыщкӏэхэр къэдывгъэгъуэти, зэрыхуэфэщэным хуэдэу абыхэм я бытырхэри, Алыхьым жиӏэмэ, лъыдвгъэгъэӏэсыжыр. Абы къыщинэмыщӏа, иджыри зэ жыдоӏэжи, пщэдэрей жэщыр, тӏощӏрэ ебланэ жэщикӏ, Къэдыр жэщ лъапӏэра, Къэдыр жэщ лъапӏэрикӏ зэрыхуэфэщэным хуэдэу зэретхьэкӏыным яужь дивгъэт, Алыхьым жиӏэмэ. Ягъэ кӏынкъым. Тӏэкӏу жей зыхуэдвгъэгъэныкъуэ, тӏэкӏу ди ныбэ зыхуэдвгъэгъэныкъуэ, тӏэкӏу зыгуэрхэм зыхуэдвгъэгъэныкъуи, Алыхьым жиӏэмэ, мы махуэ лъапӏэхэмрэ мы Къэдыр жэщ лъапӏэмрэ зэрыхуэфэщэным хуэдэу етхьэкӏын ӏуэху зедывгъахуэ Алыхьым жиӏэмэ, аргуэру зэрыжытӏэнщи, Къемэт махуэм и деж щыгуфӏыкӏыжынур аргуэру дэращ. Аращ, си къуэш лъапӏэхэр, си шыпхъу лъапӏэхэр, иджыри зэ зыфхузогъазэри, сынывохъуэхъу дэтхэнэ зымикӏ, дэтхэнэ зымикӏ, иджыпсту дызэхэзыхмикӏ, итӏанэ дызэхэзыхынухэмикӏ, зыуи дызэхэзымыхынухэмикӏ, ди къуэшхэм, ди шыпхъухэм. Дэтхэнэ зыми зыфхузогъазэри сынывохъуэхъу Аллаху Тэхьэлам мы нэщӏ мазэ лъапӏэр и кӏэм нэсыхукӏэрэ нэзгъэсыну насып тхуищӏыну. Къэдыр жэщ лъапӏэр зэрыхуэфащэм хуэдэу етхьэкӏыну насып тхуищӏыну. Нэщӏ мазэ Гьид лъапӏэм дынэсыну. Нэщӏ мазэ Гьид лъапӏэм и кӏуэцӏкӏэрэ аргуэру Гьидыр зэрыхуэфэщэным хуэдэу итхыну Аллаху Тэхьэлам насып тхуищӏыну солъэӏу. Аллаху Тэхьэлам етӏанэгъэ пӏалъэ хъейркӏэ гуфӏэгъуэкӏэ нэсынрэ мис мыпхуэдэу зэман дахэ, мазэ дахэ, жэщ лъапӏэ дахэ, Гьид махуэ лъапӏэ дахэ ӏэджэ зэгъусэу изыхын Аллаху Тэхьэлам дищӏыну схулъэӏу. Си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ. Дунейм ехыжа зимыӏэ зыри дыщыӏэкъым. Псоми диӏэщ. Ди анэшхуэр, ди адэшхуэр, ахэр къэзылъхужахэр, е ди анэу, е ди адэу, е абыхэм я шыпхъу, абыхэм я къуэш, абыхэм я дэлъху. Дэ къыддэлъхуахэм щыщу, ди ныбжьэгъухэм щыщу, ди ӏыхьлыхэм, ди благъэхэм щыщу, ди ныбжьэгъуфӏу фӏы дыдэу тлъагъухэм щыщу, ди ӏыхьлы благъэхэм щыщу, ди гъунэгъухэм щыщу. Дунейм емыхыжа зимыӏэ зыри дыщыӏэкъым. Мис мы зэман лъапӏэм, мы жэщ лъапӏэхэм и хьэтыркӏэрэ, и хьурмэкӏэрэ Аллаху Тэхьэлам солъэӏу, я Аллахьу зи закъуэ. Дэтхэнэ зыми гущӏэгъу къыхуэпщӏыну, ахърэт дахэ къептыну, ахърэт нэху къептыну, жэнэт лъапӏэкӏэ бгъэгуфӏэну дынолъэӏу, я Аллахьу зи закъуэ. Абы къыщинэмыщӏа мы дуней псом щыпсэу муслъымэнхэм, псоми хуэмыдэу си лъэпкъэгъухэм щыщу къыдэдэӏуаи къыдэдмыдэӏуаи жыхуэтӏам хуэдэу дызэхэзыхаи дызэхэзымыхаи, дэтхэнэ зыми зэрызыхыу фи щхьэкӏэ, фи унагъуэкӏэ, фи ӏыхьлыкӏэ, фи благъэкӏэ, фи бынхэмкӏэ, фӏыуэ плъагъухэмкӏэрэ, фи ныбжьэгъухэмкӏэрэ, фи адэ-анэ, фи анэшхуэ, фи адэшхуэ, сэ сщӏэ мыгъуэрэ, фи гъунэгъухэмкӏэрэ, фыздэс хьэблэхэмкӏэрэ, фыздэс жылэхэмкӏэрэ, ди дунейм ехыжауэ хъуам псоми Аллаху Тэхьэлам ахърэт нэху къарит. Мыдэкӏэ дунейм къызэранэкӏауэ тэдэхэмикӏ иманыр, ислъамыр, ихьсаныр, хъейрыр, берычэтыр, гуфӏэгъуэр, дахагъэр, къабзагъэр, напэр, нэмысыр диӏэу, мамырыгъэр диӏэу, мыпхуэдэу дызэгъусэу, дыгуфӏэу, дытхъэжу, зэман дахэ ӏэджэ, нэщӏ мазэ лъапӏэ дахэ ӏэджэ, Къэдыр жэщ лъапӏэ дахэ ӏэджэ, Гьид махуэ лъапӏэ дахэ ӏэджэ езыхьэкӏын Аллаху Тэхьэлам дищӏыну солъэӏу, си къуэш лъапӏэхэр, си шыпхъу лъапӏэхэр. Зэрызыхурэ, зэрызыхурэ фи щхьэкӏэ, фи унагъуэкӏэ псоми сэлам фызохыжыр. Зыгуэрэ зыӏэщӏэмыкӏ зыри дыщыӏэкъым. Апхуэдэ гуэрэ къысӏэщӏэкӏауэ щыту щытмэ, дэтхэнэ зыми къысхуэвгъэгъуну сыныволъэӏур. Жэщыфӏ Аллаху Тэхьэлам къывитхэ. Нэхуфӏ Аллаху Тэхьэлам фыкъригъэкӏ. Гукӏэ, псэкӏэ сынывохъуэхъури, Аллаху Тэхьэлам и сэлам лъапӏэр фызохыр, сэламу алейкум. Узыншэу фыщытхэ.